Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanjito mwengedia wita sendia Ensoko TV litukolia lero tukudukanga Free Friday, Freestyle Friday yo mwanjito mwengedia litukolia bangi bagendete kwiroberia abanyari bagwikirana asemero byabo nabera benora segalime nabera benga gwikira semero mu bunanje nabego nabera benga nigo bure segalime ogendete gwikirana asenyumba yawe ikyara wa kolire meremo bucyakiro botukubugimo mwanjito mwengedia gotogotebanga 20 nande n'ekinga kinde tokuyarigania asiri tukerire juma togotebanga boigo n'ekinga kiri tokuyarigania gukia sesa batoli tukoya rero barimo kwendeka samambya ni maitenga rire rigo ikagaria linyare rikoro kali marogo barani mawotebanga bono n'ekinga kiri cyo gosoa asesa batokorende nigo gukwarigania somoro bere tubwe Ensoko bwakire muna butambe togotebya aigani gotogusanga soko kumanya soko tebania nabega soko simania tegeta sengi tuge Ensoko TV kyagera emambia huneyega nigo konyoranga nemero biri emenge tubwate nabego twonyara tokuyinyorania nga weka tunyare togwetuma igonga emambia bono andonsia sore ninga kirinande yo gwetuma tunyara togwikirania egangeri tubabigito mwakoyo ebe kwa yebekire ebe turayibika ebe boigo waisire kuyikirania goswa yikirania tobotebanga 20 kwika tutwale egangeri tutaitwikirania se emero biri yato ngabigo twali gangeri otakanga litukolia rero nigo ntaitengo legento hunekiga ngo mwanjito mugire mambia bono nane nakwariganiria somoro biritu Ensoko wakire tunyare tugusamanga emambia bono hunyolinge na baitio studio ngere 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yo moire mwanjito mugire nabo kunyara ko gusangana inche mambia bono ngento kiribo igondo che aborokia mbale astinka chiga kimne chiga abanafunzi bare asinka bagende tegucengera rusa yabo akirige ntukiringo nyone yabo ibori mwe bagukwana n'abanafunzi yabo tumweva kubasemi abatebi chingwa twateba ngantu kubatebi ngati baba nabali babwate chimbwa chimbe twateba nga mwana tayo ubwate mbwembe nigo tukubasemi abali turochinga basirire nabarobanyale bagutwara chimbwe chingiye igonga anonsi asora nyokoro muibori kwana no mwanogo emambia uneyiga mosemie omotebie naboigo mu karanse omotebi ngabo igo egento ngiro taite oikerenia subugma bwao ngakyo bikero mwanjitu mugira yonga emambia bono nabukunyara ko gutwakere simbo cyase na baiche studio UR 07886663 otebi ngakie echuma yago ere goseri tukuriago ye teach gatano ngakiriro mwanjito mugira sarikindo cyebo igonchigendete kumyoka so mutinyo yo ogatano na gatatu August lakini tariki kiri sano na ibirori tukuriya rero igonga mutinyo no gendete kumyoka matuko nagendete kumyoka namangana manga gendete kwene kiwano ina senyuru beitondo chino ina bana siasa baitumba gendete gwetuma bagendete kubeke mirengo yabo boni gana bagendete tebanga ngaibateneine ngaiba guchikobera naibuna omwana inchino gendete koranga inkyo mora yoyo ankoreire kurwa mubeka bisi oseningi keria mora yoyo nyarika gokorera account yane kenyorokiane gonga naye tobanga no besiege tamaiso ekera bara ibagendete kuriyereria ninkire bakunyara bawikirania boigona manga gendete kwene kiwa kuri no mwanjito muri geta batebanga 20 tigatobe maiso twariyereria nga ninkiria getara kurwa se chinsemo chaito gonga emambia bono boigo asensemo ite kurkwanga Facebook mwanjito muri nabagotonyore mambia bono muna Ensoko Digital ikasenseme kurkwanga YouTube naro tunyoro mwanjito murigeria itunyatu usanga sumurubiri tu Ensoko bwakire beko ruaka rwago so jumbe yago asena mbe yetio studio 07886663 078 marakabiri 6 maratano na trinere namba hiyo moerio tigana rasoma osekwa mention egati ya bari basoira sumurubiri tu Ensoko bwakire arateba good morning Diana na Innocent Kandeni seke yomo soribwe susu Corona Kuru City Salams Club wikagachiba soba tebanga niko ndani ya Ensoko wakire ninke kwera yo mwanchito murigeria utarabuka nayo bekurwaka unerega ateba good morning evangelist kumbuka nkwanire tukuria rero sawa ikorgito like today nagukwanirigagu evangelist ateba ebyateko
kurwa rangenyo. Asante sana. Morning and Soccer TV, Fred Momanyi watching kurwa Tengela. Autebe mambingi ya to my mom, Margaret Gesale, Daddy Geten Momanyi, Uncle Thomas, Sister Renette, Kuro Nyansiongo, and all teachers and staff Kuro Chisemochana Kunaikuru Primary and Secondary School in Nyacheki Ward. Asante sana Momanyi na bakwani wonse na ndebatebe nabaganirira itukuligia nabayigo emambia ingia wigo asensemo yena baitio studio ateba bana baske basokura do akatari go ikasobo nyamasibi ensoko bwakire Sheila Kimtao tebanga basaba imiyomoro biryo Sheila Kimto Salomo Nyonere Sali Hilali Mosioma Isoi Flora Kevason Krandenis na boigo Vini Sanganyi boigo Krandenis na no reseme ayutu ya WhatsApp ateba ensoko bwakire no sende na Diana abwe studio okiete se studio Krandini seke omosoriwe sukora na Kuru City Salams Club wekaga chibasoba teba watching live and soko wakire. Asante sana Mwanchito Murigeria nabigo asense miri ya WhatsApp naro nabokubikaga clip kago anyekuru mwanafunzi ntebi gwikiraboni gani nkirikuwa nyare ko gwikirania koro gwachiteka aino mwanafunzi uri tari kwaguza twatebetekera mwanafunzi alika niga kunyaraga kwenekia nkwabusale nyumba yabo yaraba ochora ubikali asa masiko tokoteba gusiya ito usano cia soria kunyoranga ntubwata masiko tukatwara naga tigaria asinga chito ngonye kuru mwanafunzi make sure ngango kororo busafi ngokonyoro abibu no gusibye bintu tabo mwana uri mwene okoganya abayibori bamotebinga koraiga twateba ngabana bonsi batware chibwo chimgia na ndo inkoro muibori abakunyara kugwa kesi nyuma mbia bono otebinga kyoro cheruseye egendete gukoira nabigo chinga chiri tugendete kuyarigania omotinyo ekera abanafunzi by the way babo chikwira ne skuru abanafunzi bali aba primary ne secondary omotinyo boigo tubwata abayibori babwata abana secondary tubwata abana abayibori babwata abana chi primary boigo tubwata abayibori babwata na university abara university nando kwanyaranga muibo nande umwana yawe chuswa activate college kose nande university gonga omotinyo yasaba ibori abange nabole egetiro sana lakini ni maite abayibori baitomba gendete kwigasa yasaye nagendete ko babwatiranie ababwate sirende abana banyari bawikira nasti skuru imaitenga omotinyoyo nomo kongo bechikoba ase abantu abangi bali atubwata banasti skuru nabigo Mwanchito Murigeria bali togendete kwigasa na kwenekia buna abana baito nkosoma bali twatetekera umwana somete nigakoba oyo muntu wese na ndolenta obokonyi go Mwanchito Murigeria torora bube kerogendete kwigasi kigara chinga kingo ikachire na rugo chikunyara goko igo ngabo gwa kesimi ochasi namba ichi studio 07886663 078 markabere 6 marka 5 na tirinere namba yomoire nabo gokwana na ichi mambi yabono boigo asina mbi yituramo gutuma aga clip ka ga 30 seconds ga sensemo ya WhatsApp Mwanchito Murigeria nyare ko kwana na inche mambia yabono tutaraswa sense media ya maya korere tigana rigatia bali barasomsa ndaito Facebook boigo bali babikiro rwakora ujumbe ndocho Mwalimu Charles Rwanga oteba kurwa chisemo cha Nyamira basement area no ari meyo morobiro bwensoko wakire izom mogere note morning dear friend morning to you izom na boigo Kevin Okombo outeren soko wakire bya Krandenis nande no ara media Facebook outeren soko wakire One Funds P begetaseni yen soko TV asante sana naboigo Isoi Flora nera utebanga en soko wakire kwanirie abarali abu bonse bana baski baso good morning en soko TV amatunda Andrew nera uteba korwa Nyamira town imeanyota Salams Club no ali meyomorobirwe en soko wakire Muravero nera uteba korwa Tabaka wakire bya boigo Charles Rwanga na utebyaga nando bekira abayiga basoye meyomorobiryo ngatebanga bado ni yule Mwalimu Charles Rwanga kura chisemo cha Nyamira County Kenyerere basement no mongnoe Jacqueline kwambuka oteba ndani ya short biti buna igoro litukuri igoro gwatebete tibiti yane ndibitige yego sinebete Charles Rwanga nabagontebi
etibiti agontanya etikingo somalit kurigora teba Freestyle Friday abaiga basoime yomoroberio Silvia Mora lavi kwamuka Weldo Nyaore Rava Irmisuko Jacqueline kwamuka ateba twende na lolalo hadi tamati nabaigo batwale Juma engia nayo twale iyo musaso kuna ndiyo mugoko Rogers nyariki ateba good morning Diana na Innocent asante sana daba bwata chisimino nyeri gabo igo mwanchito mulgira tunyari tugusukana omoroberi tubensoko bwakire era nsoko TV bwakire bwakire bya esimi yawe bwatu muchando tingari go koigubiya isa kabugandi yo ngikuru magwagwa esa mtengo ya buya ni shumari ya uwa ni yo midosi amaye wakuya nise kambi chio tikamtiga ndrete bono tigambi kambi ya melefi nise ni mone ndrete by the way karo tikambi tigendrete rero ngoje turi twaigara lichingo userero geteringe iyo kanisa buya sana mama ine hakuna barabara ndio kwa hiyo tangalama na maji yesuko au ndio maana kwa hiyo tumo sema la ndio alinya kwa hiyo mama mtoko ya bali kwa nguri ya ba ila bali ndio ni na ndio sasa asante sana na twari tukurigia kwiguru manchito mugiria kugani ko muiboli kwanire buno muiboli nando kwanire buno murai nonyina sekanisa na mubolinga okwegerera chinkorero korora sechikambi nyoritekero naringe enka yonaringo mokena gachiri kanisa SDA kambi itu yakabire mutagara ande yarabasa kurukwanganya kulia nagachire negari chingo sana ke twalinga abanafunsi twarigotebwanga egeterie kyunki base kuligisa twaigara ligali mwanchito muligena kinaboliringa igo rero badongo keritore geterikeria konyoranga tari rasma muibuli abuguri endagira mono bali tutari konyikerania konyoranga endagira nero na dia motivate umuntu kogenda sekanisa igonga balimo gwate chikambi mu wasiko babanyiti chinga kibine chigananire chikakiri chokoro kyomogoko nabaigone nchira yemo yokumwakiro munguru ngambi yamono igonga mwanchito mugire mambi yabono ne tugendete gusangana ya somorubiri tubensoko bwakire murabutambe togotebaniga nigo tokwali bagairi ogiria gure nyarari kwigwikana kwikasogwa ka esimi gosewetera sogwa ke esimi asinamba itio studio 07886663 078 markabiri 6 magatano na tirineri namba yomoire korende banigo mwanchito mugira nigo tetikora asensemo yamaya na rotura kumanyinga ninkeria kigendete kwene kiwakurwa chinsemo etunyare togosuka mutwe nago kumanya subwaga romanchito mugire gonga tobasukuskare twiranire turakumanya naronga ninkikiria kigendete kwene kiwa Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko rye email ensokotv.ke
gmail.com. Boigo na bugu tutarira service ite gutuka Samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Magega ya televishoni Ensoko gwikasero yao kwa nyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Ebagotebangwe gose komwelio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro umurobiri kurkunga amegelio yebebelia umurobiri nigonda olete amuna basomba banyasai abu Australia ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyare koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni.
ase miziki yabagaka eri abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga ya rumba. Naboigo nto kwiba basai ababakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chi atalaku. Le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Yangau Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Manjito mageria wita Gen Soko TV morobere Nensoko bwakire tugende tusangana imambia ya bono nabuna na Chicago tebya bono nigo tukora sensemo ya majatura kumanyenganikiria kendete kwene kibokorwa chinsemo ao na tocha kabene kurwa se county to Nyamira nigo moiga bwo kubaini abari bane basetie magimabo gwitira asogo kune kwaniriroba mekinyoro kya chinche wodi ya Kawonyoru semo yebungi ya barawe county yo nigo oikeranitirwa segeti yeskuru ya woroso ya Isicha asomo igoyo abarai abanyarete bagwesokya osego ikirana somo igoyo nako bwatuka kera cyo cyo kwenekiya munamba cyosera cyamate cyabari basiretiye amagimabo kinga kyabande bararetiye mulembe kinga keki cya siasa bakorwa amagomba babene gocyase kinga kire basiria bamwabo nigabara yabo baikirana segetiye kyo balire kira cyo gusira kinkecyo oyo no MC kure wodi ya Itibo Lameki Onyancha asaba bane bakwete naro yomo oponerete obeire kerema takunyaga kora kindi gavana no muchumbosera kimogokonya ababandi peni mumanyo ikira na incho yuo tigarete onyarete ko bamoyo ngo mutumirande 10,000 erindanyare achanyare kugura kindi aranyare kuragira kagosira ingwana yayo muskela Mekyonyancha nigo muskedi ukimasira kuri ward ya township nere aene kirikoreresya enka yolyo toretiwe kuraso mubasokano yo nagotigerwa chingoma chintindi uyore moyo tigara bono beire kerema kamorikane gatigire kogonga ari diko ja komoera dinero bana kuziba ziko mwabo oso uyore moyo bono tigara nechi familia chitinde inye lero toko ni ababa kire family ngo nyetigera kiri buisa to isato so am living in 12,000 nani
nonye nabo omugafana gwe county Nyamira omuske Amos Nyaribo nigo nere aorokiria marigaya gochase chinkecho abwase alireira yo gochako babwatesya enkwana boigo nero mochumbe bwe bunge ya borabu muske Patrick Osero atebire narwe egetoro kiaya gochiasa abana balia bagosoma kurwa chinkecho Baribare secondary azekiro mochina bongoro mwana yomo Mokori school omwana nara ogurukunga bini mugeira unkundi igare nzije secondary omwana nara ogurukunga divina ke muma unkundi nere nzija Valentine Maria Nyaega Endiba Thomas Nyaribo Gesego Makairo Aileen Mora Gesego Kisi University Stephen Nyaribo Kinanga Rongo University Nomo Erio Samuel Nyaribo Nyairo Uridio Oga Abana buna batorentaga Toba konye Toba sire Toba sabere Mbaje kukunda chingoro Munabaita bagakorire Oyo koriga baseneta bwe county Nyamira Adams Mochenwa nigo nera ireri baga na kubolia abantu banekie bacholire abarayi barabakonye Ekinango kwana omwako bochangu bakatore chikura Inumo manye tabarayi moja kwa chikura ibobono kindly tikatochora abarayi bamanye tegasi yawo Komenta nayu oyo koriga obokapana bwe county Nyamira Duke Ombagi nigo aboliri abantu basire Dr. Fred Matiangi asobo cholia banene bole mutwe abwasate bire rigati gashagwa na bwente gusika umugusi Rigiji you must respect Fred Okengo Matiangi so you cannot come here to intimidate us. We want to tell you, if you want to give us respect, we'll give you respect. If you will disrespect us, we'll also disrespect you. So you must respect the Omagusi community, also our son, Fred Okengo Matiangi. Asenkwana ya Commissioner Ben Momanyi nigera segetire balia bali kurasaba mu bole bokurwania serikali batike kurwana nalio baraikiranie kerenga kere mutwe. Kwa hivyo as united opposition tumeambia hawa chama wote waende wajifungie mahali walete candidate. Tukianza hii tutusiane hapa, tutusiane pale, hakuna mahali tutafika. Tunajua and we believe in the united opposition. Iyo peke yake ndio itatuma Kasongo nyumbani. Omwana siasa Murara Kibaso nigera atebire ukolera kwae chinka chiria chire na magombo chiakanwe ne serikali asomo basokano yo banyora. We expect yani tunatarajia yani ndobwato koganyo konene that these families basiriria bantu babo they will be compensated. They must be compensated. They will be compensated. These people must be compensated for the loss of life yenye ilifanyika kwa project ya serikali. Vincent Monda, Ensoko TV. Wanjito murigeria na bune Ensoko TV nigo tokwena nengora yetu gochiase bali basiritia magimabo chiamati chiabo nabigoye ntukiri tugusaba utambe barayika barure chira abanyare bagwikirania kurene tugosika mutu University ya Kisi nigo litkoye igoro yariganitie gikaro ky'umunwa w'igiswahili sokonya sogokonya gutumika gokorobotuki igoro yo kwirania amonchorio yekerero nabagwatani orwasorongo rwa Africa ya mocha asekiombe kya chakama nigo bakoragwa na mokonyi wo chancellor wa University ya Kisi Professor Nathan Ogechi nigo bare tobuya w'igiswahili sogwikirania mangana yenyencha mange ayuaganiri gokorekana na yagendete gokorekana Nasi University ya Kisi abasegi karo kya umanyikuru wa State University aho imeyense baumerana eri gusanga igoro yobu yabo gutumeko mono w'Igiswahili eri okarobotuki igoro ya monchero yekerero oyorao no mukonyi mu chancellor wa University ya Professor Nathan Ogechi oyokwanere igoro yo murobero yo. Ni kongamano ambalo linazungumzia mchango wa Kiswahili katika maendeleo katika enzi ya kidijiti au kidijitali na kongamano hili litafunguliwa rasmi kesho na waziri wa elimu, lakini leo tumebahatika kuwa na waziri wa elimu kutoka gatuzi la Mombasa na makala elekezi
mbili kuu, moja imetolewa leo na Profesa Chacha Nyaigoti Chacha. Kwa hiyo ni kongamano ambalo kwa mara ya kwanza linafanyika katika chuo hiki, na ni kwa namna moja ama nyingine inatusaidia katika kuhakikisha kwamba chuo hiki kinaendelea kutoa mchango sio tu kwa taaluma bali vile vile katika maendeleo ya kijamii. Asinsimo yoyo mwa watani abo bomono wege Swahili oyubo igoro mwaziri wechisemime kaunti ya Mombasa Dr. Mbwarari Kame nigonera ganirege Swahili kosiko mnemenwende onse yuera enchira yekerero. Kila mmoja anafahamu kwamba lugha ya Kiswahili imepiga hatua kubwa sana. Kwa nini kama waziri mimi niko hapa? Ni lugha ambayo kwamba sisi kama wa Kenya na Afrika mzima kwa jumla inatakiwa sisi wenyewe kuienzi lugha kama hizi. Tafiti ambazo kwamba zimefanywa, lugha kama hili imeweza kuingia katika mifumo yetu ya kidijitali au mifumo ya kidiji. Sisi kama wa Kenya na kutoka Afrika Mashariki, hii ni lugha yetu, inatakiwa iadhimishwe. Tukiiadhimisha sisi wenyewe, na hakika bara Afrika nzima na ulimwengu mzima watakuwa ni wenye kuiadhimisha lugha kama hii. Tuwapongeza. Profesa Chacha Nyaigoti Chacha yorengo mugani bweskorechkorerero nigonera ganirige Swahili kogendererwa imeyorongorwa Afrika ya mocha kuno monumu ya. Nimefurahi sana na nina hakika kwamba taaluma hii ya Kiswahili lugha fasihi na isimu ni taaluma ambayo inaendelezwa ilivyo katika hiki chuo cha Kisii, na tunashiriki wote kushuhudia mafanikio ya matokeo ya wale ambao mnaishi na kusoma katika hiki chuo. Tuendeleze lugha yetu ya Kiswahili, taaluma yetu ya Kiswahili, na hatimaye tuweze kujivunia kwamba lugha hii ndio lugha tunu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kurengana n'umunyakirogo bw'ekyombekyo g'Igiswahili Afrika ya mocha gyachakama Dr. Juliet Akinyi nigonera irokoboko ekigori gya Gen Z utumike mitandao kugenderia Kiswahili. Kwa sasa tunaelewa kwamba tuna kizazi cha Gen Z ambacho kila mara kiko katika kina nafasi nzuri ya kutumia teknolojia kutushinda sisi ambao ni wakongwe. Kwa hivyo ni kwa njia gani sisi kama wataalamu wa Kiswahili tunaweza kuwasilisha yote haya ambayo wanayasoma pale waweze wakayapokea kwa lugha ya Kiswahili. Hilo ndilo jukumu letu kama wataalamu wa lugha ya Kiswahili. Asibono Dr. Karina Simwe kurwa kiombeki gya chakama mbo igonera boria rogongoro Afrika ya mocha kukebwatire Kiswahili igoro na kugetumika kuigenderia. Kama Jumuiya ya Afrika Mashariki tunatakiwa kuwa mstari wa mbele katika kukuza na kuendeleza Kiswahili ambayo sasa hivi inatambuliwa kimataifa kama lugha ya maendeleo na lugha ya diplomasia, lugha ya ubunifu, na kwa hivyo kuna haja ya kukuza na kuendeleza utafiti kupitia asasi na vyama na vyuo vikuu kama ilivyo hapa katika kongamano hili la Kisii. Abwange ni mwaziri w'ekisemimensi ya Kenya Julius Migosi Ugamba araraige ikarekyo. Kuripotiria Ensoko TV kuraige University ya Kisii Chepethuel Machin. Wanjito mugeria toska mutweni gabamenye borogongo rwagusi baboliwe kwerekya somoro birosha erikonyora bakorerio buya chinga kicho bwenya kaukwana muri kyo manene bwa mangana yoboro bwenya bose yobwererania bwa mangana ye nechinchira chekerero ICT sibini saboke chinga kya teretaya asenya gitari ya Nyanchwa Adventist ni gabolirie kwenekya mna kwirikia bari no moro birio muya osha eribanyare bakubwatukirwa obokonyi. Manjito mugeria tugotigana roboturu mo director itatangoro ryeriare mega yomona chebi no mone neme somo swati matakome kuigore kigambiro kyo municipality yomo chobo songo litsko rya Jumanne kiye nigegatie yaberiri bobwene wa mwanyabantu wa mwakire mbia hasogo gikora erio konyora bali bagucha kurigereria ebina buna birachikunyara bigokorekana iriko gayana ebinebyo acentra yobwako. Chief Justice najeta igachete esauria abantu achandikire ebina byagendere ngora ebina byajuire court
asangincha abantu bali nuo buronge bwabo no maene bwabo ikagera chief justice agateba iga igontagete abagusimo egwo buronge bwino no maene bwino naenda agateba iga uburonge no maene bwino ngo bae court ikorukwa GAR Justice Alternative Solution kyara kusise ita abantu bakosoye megondo forcefully abantu basoye megondo babagititeina abantu basoye megondo ba intermendal bakabanywa title deed joba kora bamiga babura ka bamiga jintakana baba ure megondo ekero montata etekote bone yen criminal kwanyora batebe na yaya sivo lakini watu wanyorire koti egoja gukora both criminal and civil at the same time igona yako sababa kuziba minto igongo batebe no murwaniriyo boronge no maene bwo igoro no bwensa bone koti ya kirengi ya bali baetwe ekoti ibagambe naende mo meru nobo chancha nobo kora mukore mirimo buya elinda abantu bali bakunerirwa maremo umuntu agosoba mugondo bwo umuntu ne chinguru o intermendal oro title deed omuntu abetiteina utanga omuntu gokore egase mugondo bo beneficiary cyacandika ata associates bacandika bono no tuli nje nonde mune paraligo mu human rights nonde bona eteje kubwatana ne koti yeye tokonya abantu bami Chief Justice Nzenze buno mwana Nzenze Nabego manjito mugeria omudisisi be sub county yabura Michael Kioni nigo litskoli goro haraitege karone byombe bikabere bya boda boda ibikorerkana gutwara obututukano goro yoburai nabo igemero biryo yabo ase sub county yo nigo nonya nabo ibyombe byo bibere bitware to gutaigwana igoro yoko igorwa we sub county eyo ase baganigo kubwatuka amachiko aliya akabeire nabo igokwenekeria uwaterana bale nabo busabo borendi erikwenekya omochoko ase sekte yo ya boda boda. Kwa majina naitwa Michael Kenya Kioni, Deputy County Commissioner Borabu. Wale ambao hawakuwa hapa leo, ningetaka kuhimiza kama ni leadership katika hiyo stage ambazo wanaoperate under ziko na leadership, waweze kufuata sheria za kila stage, waweze kusikiza viongozi wao katika kila stage, na waweze kuhakikisha nidhamu imedumu katika hiyo sekta ili wasipitane na maofisa wa sheria. Pia tumeadvise ya kwamba wafanye very closely with our offices, especially law enforcement sector, ili kuweza kuhakikisha ya kwamba the members hawahusiki katika vitendo vya kufanya uhalifu, because we know the bodaboda sector ni sector ambayo inaweza tumika kufacilitate incidents of insecurity. Lero disisi na turangiri gocha igora ocha gotoreka bisa magoso gitarengo ntware kabisa na chairo nero tigara kobe chairman ya Borabu sub county enkima colleagues abantu ngamba amba appointed tigu mbalia mbatagereko to ko bisiende yonsi ase Borabu ase sector yaito ya boda boda igongwa kirande chairman ito monene Mr. Rindo karibu sana asogotoreta omorembo rengo mochando osokoreka bisa mangana ayo ababuya sembeo Marieta Mbena Rindo mochemani omochore bwa county ite ya Nyamira agwa sabantu baito be sector to bachogete buya because kere sub county unatoleiga nebugate association eyo being registered ebugate chi account na endo tuate beta bomo ne chinguru ko bona se itimini singa abara ibons bingona ko request to lenga chinga kibago cha korangerikwa monso buni advice yaito jenwa yatebanga netaite ko support e sector mono na beta kirenga abara ibande bonsi pineno kama konyora lirube na inwe to support igona botako tebanga rango sichiko na gweta round nga ngobora imboburuka ine buna mono sector yani gaiga aseborabu ntu amajete kuigwa akambe ogete akutwaja go sibinga sector yechogete buya agwaso mochemani ale chairo mugire igona na serikali kero yarigereria nabo yanyoranga ansiasa
ichine chiguni chia sore kono kobange bintu byabo na inde chiguni njia kanu igase sector ne bwata machikae na inde natoka endete kubwati ikotika tubwatira ne bune sector na inde kero mundu tigejoke kero mundu na materi chiko Nabaigo maiga y'umubunge w'ensemo ya Tutu Cheche South Moske Anthony Kibagendi kubatuken kwana abigoro na yabwatikane tunobochori obonene bumwako cha kunensemo kwa meya sekali amo na chief officer se county ya Nairobi Geoffrey Moseria nigo abolire mugusi kwene kyabunango chabaramo eliyo konyara bagutwara liboye elimo nande ntete go advise my brother Kibagendi igoro na mege statement mna ebisa kwebike agatobalera ni memno mogusine gasa kwegeke egento ntete abantu baito bamayenekeiga omogusi tarige sakugeke omogusini ndutore namba ibera sense ya Kenya neli nabantu baito bari scattered yaikira asa tubwene tukwanza ukwana bona in terms of our numbers ndobwate enough numbers to ikaranza to negotiate with any leader. So Mheshimiwa Kibagendi, you should go out and withdraw that statement and apologize to the Gusii community. Ekerogo teba mna ntubwati numbers ige minute togo cha kubaruna abakuria tobaru mnaba nubi tobaru mnebisa kwebye bike biri bitarigo ikaranze mesa ya negotiation table biko bangwa wono igasto ikere ntobwate numbers chigo ikaranza chi negotiate with any other person, any other leader for a share asense ya Kenya. Wono iga we don't beg ndobwe ntikwanza kwebere na kwanza kusaberera wono iga tuikera tubwate chinguru tubwene tagwetenenera omogusi bono iga tubwate numbers. So I wanted this message to go out that wono iga nebisa kubiendete kwebanga aba ikoyo mbabwate kiongozi kiabo baendete kwebanga menga yabo aba gusimba bwate kiongozi kiabo baendete kwebanga menga yabo abaruya mbabwate kiongozi kiabo baendete kwebanga mega yabo nandi gendongo batebe atwaro musimamo mo kwenda kwa gachomo muronde mwati goyo minere gaendete kogu mweso kiasale mwakwana statement yoko muita mwama koira na somo omo muroyo igondo moruya ngomoko ya komotene ere ni inunere oyo ino mote inuno yo ino njetini mwana siasa bata ingo kwana mnamo na ko Nairobi gaiga na teba iga onye motete kwa gacha kwanza kara gacha oyo mino ko runyomba tali na mwaro kana mugaso emore no yo mino mambi more no rionde mwabere bono tanga eriru tatebete aruge tutanga bona byongozi bya Gusii mwazere ko batanga twaro musimamo yomo agacho yo mine nyomba ya ino ko Gusii 20p tochamo ndobwato mugaba na Simbarati ndobwato mugambi Matiang'i tene no president ndobwato mugaba no Nyamira ndobwate senators ndobwate majority leader yoro soro ndobwate all the leaders bachore ko Gusii karaira nanga mobege ntekemo mobe defined mnege sa kukyomo Gusii abo kabira teyo Karigo manchito murigeria tugoska mutweni gamokonyi wikiama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i neragende tenenchiri yokorigia ogosirwa siganga ya yokorigia kirogo kyobora ibwense hasobochori obonene bumakogocha ase agende yatinetaro ya yase county ya Migori enga kietare yo egochia ya cheteri tukuri omero somanjito murigeria etare yo herasiritsko ya kabere nigobona tebiringa heganga ya yokorigia kirogo kyobora ibwense nigataitanya reka gusirwa iri nyarega kurenta monchoria asche sector au historic crisis in food shortages sababu tulikuwa na shida katika kilimo mambo ya mahindi ukiangalia North Rift na Central Rift ambao wao ndio kama bread basket ya Kenya crop failure ni kama 70 to 75%. Kwa hivyo kwa yale magunia tuna consume Kenya hii 48 million kila mwaka. Mwaka huu huenda labda hatutafikisha 200 million. Tuko na deficit karibu ya 28 million ya magunia ya mahindi. And in a few days time kwa sababu hatuna harvest tutaanza kuhangaika hapa kutafuta chakula. Wakubwa wa nchi hii badala ya kuita watu state house kuwahonga wakae chini wapange mpango vile tutalisha watu wetu when the crisis arrives. This government is focusing on irrelevant things, bribing people every day. Rais kazi yake ni kupeleka watu state house kuwahonga kuhusu uchaguzi. He is more interested in his survival than the life of the people of Kenya. Sasa kazi yake ni survival, apite kura ama aibe kura, aonge watu.
Mheshimiwa Ruto, you are the president of the country. You have come to Trans Nzoia, Kitale, unakula mashamba ya ADC. Unakuja hapa Buitembe, unachukua shamba ya wananchi maskini hapa Kuria. Ukitembea kule Sotik, ukienda kule Kericho, mashamba ya chai, umebeba mashamba ya chai, unakula na hiyo. Wewe utosheki bwana. Harambe! Harambe! William Ruto, hatuwezi kuwa na orphans kwa sababu yako. Hatuwezi kuwa na widows kwa sababu yako. Tutakufukuza, na sio tafadhali, ni lazima. Hii mashamba yote itarudi kwa mikono ya wananchi. Kama unataka shamba, enda ununue shamba pale pembeni ya shamba yako pale Sugoi. Shamba ya Wakuria, achia Wakuria. Shamba ya Wamasai, achia Wamasai. Wewe uliita wazee wa kijiji, ukawaita kule Nairobi, ukawapatia pesa. Uliita mashek, ukawaita kule Nairobi, umewapatia pesa. Umeita leo watchmen Nairobi, umewapatia pesa. Lakini mimi nataka kukuambia hivi, wewe William Ruto, umeharibu uchumi wetu, umeharibu elimu, umeharibu afya. Pesa yetu unaiba, unapeleka State House kuhonga watu. Tunakuambia hivi, sisi haututishi. William Ruto aende asiende. Mwanjito murigeria tugusuka mutwebune nchira ya moyo gusiro buri myasaba limweke merige chae nigo museneta bwe county ya Mirokongo mugeni aboririe committee kurigeria buri minute go kwenekya igoro yekemeri ekyo asaba limi bako na chwa chikiro ka ukwana urasamaga chie senate nigasabire getambokero nerichiko kuimokerwa abateneri baria bakonyorekana namamocho yoko na chikiro hanene morase county ya Nyamira ni county ya Kisii. Rise pursuant to Standing Order 53-1 to seek a statement from the Standing Committee on Agriculture, the Livestock and Fisheries on a matter of national concern regarding moisture content reductions from being imposed on farmers by tea factories. Mr. Speaker, sir, moisture content reductions are reductions in the recorded weight or value of agricultural produce on the basis of alleged excess water content. In a circular dated 9th of July 2026, the Tea Board of Kenya declared the deductions of alleged surface or systematic moisture from green tea delivered by factories to be illegal, fraudulent, and a malpractice. Noting that Section 21 of the Green Leaf Quality Guidelines of 22nd January 2026 already provides for natural moisture variations through a green leaf to made tea conversion ratio of 20 to 24% depending on prevailing weather conditions. The Tea Board therefore prohibited such deductions and warned that any factory engaging in the practice would face legal action. Mr. Speaker, sir, despite this directive, some fraudulent tea factories, particularly in the counties of Nyamira and Kisii, continue to unlawfully deduct approximately 0.5 kilograms from every delivery of green leaf tea, unfairly reducing farmers' earnings and undermining confidence in the tea value chain. In the statement, Mr. Speaker, sir, the committee should address the following. Number one, a county-by-county breakdown of the number of tea factories affected, the tea factories involved, the quantity of green leaf subjected to moisture content reductions, the estimated financial losses that has been incurred by farmers, and the period during which the deductions have been made. The committee should inquire into the long-term policy, regulatory, and oversight measures being implemented to strengthen transparency and accountability in the weighing, grading, and payment of green leaf, protect tea farmers from unlawful deductions, and ensure full compliance with the law by all tea factories and their management.
Murigeria tutigarita sensemo yoboremi niga monchuria soboremi bwemesi hagendete konyorogosirwa maigayo monogerwe bunge enene Moses Wetangura wakorege karone kyombe gya Kenya National Federation of Sugarcane Farmers kurwa chinsemo miense abo bakorro boremi bwemesi manchito murigeria turaruriga tiari bete gakwenekiwa na gukwana. I didn't hear you mention what is also choking the revamped sugar mills is reckless importation of sugar. Yes. And you, if you are the apex body, you must spiral back to the farmer. If the mill is milling and selling, the farmer will be paid. If the mill is milling and piling sugar and not selling, even the 1 week payment routine will collapse because he has to mill, sell his sugar, pay the farmer, pay his workers, and meet his obligations. So as you speak about registering your body, gazetting your body, also speak loudly about protecting the industry so that we do not have some rogue traders bringing, because the reforms that have been done in the sugar industry, in the next 1 year we should be sufficient in sugar needs. We should even export sugar. So on behalf of these farmers, we would rather be discussing over a cup of tea which you have money to buy. But we cannot discuss when you don't have money to buy. Let us protect jealously and guard the money from the Sugar Development Levy. That issue of crops amendment bill, Honorable Speaker, I had spoken to you before. Please stop that bill. Let it not move to any destination until we are okay. We are okay the way we are. Let these farmers process the issue of SDL in the act as it is. So kindly, my prayer to you, help us from your seat not to move that bill to any other level. Otherwise, I'm grateful. These members, we know each other. Support us, Honorable Speaker. This Sugar Act ambayo imekuja is one of the best we've ever had. Hatujawahi kuwa na Sugar Act kama hii ambayo to us, especially at farmers with disabilities, we want it implemented. Na ikikuwa implemented, it encourage all farmers equally, especially with the levies ambazo zinafaa ziende kwa farmers kusupport sugarcane production na infrastructure. Na pia the 5% ambayo inatakana ikuje empower the community about farming sugarcane na to empower even the youth. Nabigo manchito murigeria sorbo troitoro moerio chinga kie okwebanga kogendete busibo bochorio bonene bwo makocha muraibe kyama gya DCP rigatiga shagwa nigairire bunensemo ekwameria serikali ekobaga chingongo kisiasa tikorigo chia kobao kolendekere kyama ebwato bosibore gotenenia omurwaniri bekergo kende gyonsi kolende asekerogo kyoboraibwense nigatebiringa kerokyo nigo barachikunyara bakochoro omurwaniri oyomo erigo chakonyora obobwe. Na mimi nataka niseme hakuna zoning katika area hii na Kenya. Sisi hatuna zoning. Ile kitu hatutaki kupigania ni ya rais peke yake, tunataka tukubaliane. Kiti ya rais lazima tukubaliane. Tuzoe mtumo. Hii viti ingine ya governor, senator, women rep, MP, MCA, hakuna zoning. So wewe kuja, weka mtu hapa Nyeri, weka kila pahali. Lakini watu tayari wameamua chama yao. Wameamua hajaamua. Wameamua. Na wananchi ni watu werevu. Hii vyama ya hapa Mlimani ni karibu 30. Karibu 16 wamenitafuta usiku, nasema tumesikia umesema utamuomba Justin Muturi atuite pamoja, na wamefurahi sana. Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa Mlimani, Muturi atuite zote, tutengeneze coalition ya hapa Mlimani ya vyama ya one term. Na kwa sababu tumetukanwa na Duale, tunataka tukubali hiyo jina. Tunataka tuite the Heina Coalition. Wangapi wanapitisha Heina Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa Mlimani. Kwanza tutengeneze the Heina Coalition. Mafisi wote ya kukula Kasongo na kumutafuna na kumumeza. Kasongo akuliwa sikuliwe. Atafuniwa sitafuniwe.
Amezwe asemezwe. Sasa watu ya immigration wamenitafuta, wameniambia Rigiji, ambia wa Kenya that pale immigration department kumeumana. For 4 months there is not a single passport book ya kupatia wa Kenya. Wa Kenya wanahangaika because there are no passport books, because there is no money to print them. Ile pesa nakuja kwa e-Citizen ndio ingine walichukua wakatumia walokalao. Ile ingine nakuja kwa e-Citizen, huyu Kipchumba Murkomen anakomboa mahelikopter every weekend kusunguka kwa Wakalenjin akitafuta kiti ya kingpin. Sasa shida ni kwamba passports hakuna. Pale immigration department imesimama. I want to ask the press to go there and see. There's nothing going on. There are no passport books. Zile zilikuweko chache zilipatiwa watu ya Sudan na watu ya Somalia. Wa Kenya, they have no access to passports. Wanjito murigeria negati ya twasangire naye mambia ya bono na mange twatira kintora ya chutire kurende ni chinga kino wanjito murigeria boigo tocho kwari na sese mu gazeti Innocent toche abarai baitu bagendete kwiroberia gisiasa nuko kwerobera no konge kolega igekera ngendete na gwetira kigazeti indo chenga ibintu nebinge bigendete lituko lyarero kurulituko lyigoro na boigo na arolire nga ya mateli ya sireti abanchu babo asechinse mu kirichi chinche buna gwateba na barabuli tukoli goro mpanyole telibaga lyokobaye togoteba pole sana na ndane mono asbali babwatubura yekera moko mukoligerelia na mukobeke bitango biria biranyarko babiko konya abantu mbasiri ubugimo yakora batatu bachire gose bane bachire selira chiamati chiabona chichiatigaire no mochando namai monne sana bateba nga abanyana nigo bakutigara n'uburoro bonene narase ruwaka gose ujumbe no kumochera rika abotamba gotebanga litukiriye Juma ni kinga kiri abantu abange mona barayi baitu bakubwa tukachira cya matanga hoteba ni gutigare tukobeke go check nene nande engana yo gusoko barayi baitu bakurwa irangamba cyosira abana bali baci batigara batabwa ati muntu kubakonya ene season yekwerende ya siasa gentongera kya mokero kingo chanarateba mwana siasa sometimes I wonder mu understand kurwa psycharanste kera gukwa ne bintu biria iga gukwa na kabegete nga moko ngege ntu kelinta gete o sometimes ngoge ichiole ngikelia kwana batrende ngobolinde nga bali mu bwate chinguru kurumure chira mwali kase diary mwali gerikiri chikesi chire fanare bomono mwachi chakira echi chinde na mwacha kwa mukoligereli baadaye mwarangi murakore namani byansimbega ni bibi shughuli kertote ya byansimbega ni bibi ligerigwe lakini we always hope for the best tugotaka maya tegedete ngamaya darago chisencho kwa Diana agotebiri tigatogenda umutima kumoncho muligereli nchenguru ku Innocent Onyango kwere na tole toso asensemo ye chigazeti Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene
o Nairobi. Ensoko TV, Oboroso Womogusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutindu no bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi Christmas number 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora chingatale ichobutindu. Eye Ensoko TV Oboroso Womogusi. Wanchumuligirie mambingi ya kera chetristaka 11 maiga yense ya masemambia bono nabona liitwa gotebia ni gotogoso sensemo ye chigazeti litukumanyinga ningikere se chigazeti semambia bono asoko boko kwane ni gombwete gazeti ya The Standard ya se tokonyara kabatu kuligiria megane menene ilitunyara kabatu go kwana naya asenchira yo bukera na gukumanya naboigo se page yo mweli norocho mwanchubuligiria ngikere se gazeti ya The Standard semambia bono kulende Diana nera nabwate
egazeti ya The Daily Nation tigatara toro kinga nererie yu na ningi kilige koba gekororeka tarachaka gwetera alia kurukunga amangana amamwamu Manjito Murigeria Uremto Innocent Yagotebiri gazeti ya The Daily Nation kwaroriga iganige gukwanira igoro yobokoreri bw'abagabana baito county funa bagendete bakore mirumu yabo babikire percentage yabo county ya Kisine county Nyamira nochire gwikande ngotebinga gwikira boniga obokoreri bw'abarayi baito sabagabana baito na iboikire Kerada nagendete kobaga kweyarigania guchiko kumanyinga ninki abagabana ba Kisine Nyamira asbabereta sorboti urwo egazeti ya The Standard yesemambia bono nige kwanera igoro yechi digiri cia makabeso mwancho murigererie na anamono nigo bakurigererie kero muraibwense abagakora linga bona abana bachiko bakogenda City University nige serikali irachiko gegotenera enchira bakoba bagwakane school fees yabo aigango kwana bale hasobwagale nabo igongo kwande omugano yo asenchira yobikira ntuguche ase gazeti ya The Daily Nation yesemambia bono gukwanerera igoro ya abagabana bali babere bagokolibiya nabagabana bali batarakolibiya na bono gaiga oroboti oronigo rwaruru ne Senate gwetera asokoligererio botume kibwe kibese kiri banyare kwa bakwaye gune serikali na nimono emirobiri ya magendero babere bakobeko mwancho murigereria soroboti oro konchora role ebirengereri biachi police tabuna chirichia infotrack onyale ko bago koligereri na koranga mu governor ki oirwe libaga lyo kororekana ngokorire amagendero Taifa Leo nige kumukwanira igoro yo mu governor bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja asibaga tebangani gabwa teteli mimi kebusiba tanga Sakaja avuta mukia aigo mwancho muligereri nere bakoba bago kwanira nabo igo bakoba bago kwanira se gazeti ya Taifa Leo ngote abale umuraibwense nere niga onchoire gosega gotumeka chimbinu chirichia gatumekira n'umurayo mukoro bwense omugaka moyi uyore nyagosira bagatebe nchira gakore campaign nchira gendete ko bagakumirana n'abarayi nabo igo kumirana nebyombe nige koro kinga niga gotumeka chinchira chiria omugaka moyi akabiri gagotumeka ekera koligia entunde okera na obisi mwancho murigilia se gazeti ya The Star boigonero nige gukwanira igoro ye lioroche goselio mana ligendreta sense melie kwirukanga United Opposition kolende sebone kororekananga ibibao byarorekanire naboigo uyobekira maiso gaiga nomo raibwe kemagia DCP Rigathi Gachagua sibago kwaniranga nigo agendete ko bakakobekwa sebone birengo naboigo ekira bagotebanga bono nigo chisegi cyabere chikororekana umwancho muri boigo aigango kwana bale igoro ya Senate buna yanyara ko bagosokero botiri wae na koro kinga abagavana bali babere bagokora biyose ko bagokorigereriga igo mwancho murigereri abagavana babekirega iga balia babere bagokora biya nabo igoro botiri buna nagotebya ndorese gazeti ya The Daily Nation dayanango cyara ko bagagotebya asenchira yobo ikiranu egazeti ya The Star bono mambia nige koboliri boli ekoboli enyumba yoborayi bwense nigo ya onchokire koba amaka manene gose asense menene yo gokorera chi campaign cy'umurayi bwense no babegete bicaga bu mwancho murigeli ko boli barama boli yayo nabo igo mwancho murigeli onyara ko bakowesomera na koranga ningi kelkeroro na anemona samatukabwango ase eikie yo mwancho murigeli twaro murayi bwense aberiga kwarigania ebyombe ase obomenyo bwo murayi bwense na liboli linene lirase gazeti ya The Star ase mambia bono togo cha se gazeti ya Business Daily ngo kwanerere igoro ya ense ya Saudi asibagare gotebanga beats UAE in Kenya fuel supplies on Iran war mwancho muri bagare gukwanense ya Saudi bugende tekoba kego soya mafta kwitira se kiombe kyabo kya United Arab Emirates gocha asense ya Kenya kubwatekana ne chisegi chiri kigendete asense melia ya Iran toche gazeti ya The Nairobian yasemambia bono ngukwana bale igoro yo motel yogurunga Fally Ipupa bagoteba obogima bwaye bwa BBC nabo igo nigo bagoteba nga chinkwana chiabere chikororekana kurwa asumoswatyo yo mumwanchu murigeli asbali mwanchete koba mukoligelinga ninki kegendrete asichi corridor chugotaka kumanyemeganeli eroro nabo kunyara koba kwesomere page ebichanera yo mu waziri wa cooperatives ogurunga Wycliffe Oparanya nero nyara koba kwesomera umanyanga ninki gekwanirwa ase gazeti eyo ya The Nairobian. Nairobian ne publication yogo chakire wiki na namono nabo kunyara koba wokoligelinga ningi kelkero twende ase ense ya Tanzania semambia bono mwancho murigelingo kwana balinga Tanzania Uganda nigo babegeta maisa se jibilioni 200
ekibago kikoba bakubwatira naso bwamo gukibeka nakora bakinirie sesekteri yechinguru cy'umuriro nabo yigo mwancu umurigeri koranga nonyene sesemeli yekisola bakiri bakobagenda so bwamo nabo yigo kunyara koba kugwesomera uise koba gokoranga musangirikano bago korekana seze ya Tanzania asubale koba gokwana bomo bw'ikinsemo cy'kinse kirasoro ngo Afrika ngagire kirabe kikubwatirana asoko bekenimbo enibo nakogenderia magendero nagaiga ngokwana bale iguru yense ya Tanzania na Uganda buna chegwananire nganchi kikobeka bilioni 20 asesekte yu yechinguru cy'umuriro mwancu umuriro tokogenda se gazeti ya New Vision eyenkuru wa sense ya Buganda sema mbiabono gokwana bale iguru yabajumbe bense ya Uganda buna babere bagwetia buna ekyama ike UBDF Kenya alikoba abanyanyimbo gose abanajeshi ba Uganda Patriotic Defense Force banyara koba bakoiru kinsemo kya Gaza bachikoba bagakora imirimo Diana Ntunchusi twarusi abasigari baito Haiti lakini oise kurigerera igango kwana bale buna ense ya Buganda nigo bagoteba nga abanajeshi babo banyara koba bakoirwa sensemo ya Gaza ili bachikoba bagokonya kurwania kisegi nabo kujara koba ko wesomera nabo igo ase ensemo ye kigazeti eki tigaturarigirira ko Tanzania mwana inchi gokwanerere nga enchira obwenete koragera gokora masoesi ili konyara koba gokwerenda korwa asa marweire nabo yongo kwa bale Tanzania na Uganda nigo kigendete koba chikubwatirana umwancho murigiriri ili banyara koba koranga banyara koba bakubika kibesi cyabo ase sector wata Tanzania Uganda zajibu mapigo kwa Dangote nande asibagotangaza sahini kwanza mradi wa shilingi trilioni 53 na utahusisha kiwanda cha kuchakata mafuta ghafi bomba la mafuta safi hadi Uganda igo nabo kurigereria na namano ise kurigereria Dangote gateba refinery Kenya kubika bateba ni reaction batebire bachikwa bakubwaterana babeke pipeline ko Tanzania kogenda Buganda ili banyara kwa bagosibia amagutabo na koranga banyara kwa bagokonyana nande gukwana bale nga manyebi manyirili 10 bikoro kinga no bwate kansa yenda mwancho murigeli nabo konyara kwa bako wesomera ine gazeti ya Mwananchi inegati yali tubwate sechi gazeti asema mbia bono kulende ntaraswa asama kabeso aliya uchikoba kagwa kadirwa sechisemi abantu bachikoba basomera ase university Diana nabwo atumugano monene okoro kinga kiaba governor babere bagokolya kubwatekana n'ubutumiki bw'ikibese na namono robotiro nigo rwabetere gosokirwa ne senate tigamwe Diana libaga atwanurire atotebe Nyamira ngayeberete Mwanjito murigeria tumetusengura chaka ni county ya Kisene county ya Nyamira lakini saurutari namba yo moire bagatebanga solonga satari na birio moire Mwanjito murigeria tiriko ya chakira tegana gotebi the top 10 performing counties chi county ya abagavana babekire ebesa yabo bya nakweneke abuna korakora bari amagendero abantu bwatese county ya Embu na county ndangani Mwanjito murigeria esco ya nigere 0.689 eyuere nseyo bugavana Cecily Mbarire nabigwe gavana ya county ya Narok nseyo buraiba Patrick Ole Ntutu nigere 0.608 Amd Abdullahi county ya Wajir nigere 0.605 Julius Malombe county ya Kitui nigere 0.574 Gideon Mungaro Cliffy 0.564 Dado Godana Tana River Abdul Samad na waligagu Mtula Kilonzo Junior Susan Kihika Nakuru Fatuma Chan Kwale abuna bagavana 10 bari top counties 10 Mwanjito murigeria kiri abagavana babo banyage bagutumia kibesa soko enekya amagendero tumanyiri bogo bottom 10 counties tochakirine yo moiripi Mwanjito murigeria eyuere 0.285 Nsebura ibwaye mugavana Nyang'nyong nigere county ya Kisumu toche county ya Kakamega nsebura ibwaye Fernandez Barasa 0.358 towate county ya Busia county ya Bomet county ya Nairobi county ya Baringo county ya Lamu Kajiado Bungoma na Meru echinachide bottom 10 counties bottom 10 innocent top 10 into yo okay kero kurigerera igase gazeti ya The Standard page ya kabiri ne bwatoro boti rumwancho murigeria na manasi bako kwanereke mbekeriye kurigeria obotumeke bw'ekibesa ase echi county abawotanga parliamentary budget
office nigo bono yabirige kurigereria chibes cyo mwaka bw'ikirubire 2024 mwaka bw'ikirubire 2025 asibaka bagokwanira nga nigo babete bagwasiurio roboti ruritu kolie igoro na mono bagakwanira e county ya Kisumu negatie chi county kiri kitarakoribia umanyenge county ya unige koragwa na Professor Anyang' Nyong'o ebege kubwati guga igo mwancho murigereri gukwana baligoro ye county ya Busia, Bomet, Nairobi na boigo county ya Baringo isekoba ukurigereria chine chi county chirense korengana no mu director uyo kobaga gutenera igoro ye chibese chibunge bune chikoba chigotume kugurunga Martin Masinde nigo ritukurigora anyartukoba gakosokyo orbotiurwo na gukwanira ebimanyiriro bibiri babere bakoba bakorigereri tanga nigento babete bakorigereria nenchira chi bakoba bakurwa egento ikuru kwemeshara nabo igo mwancho murigereria nchira bakuru benefits gochiasa bakori imirimo bali balese chi county nabo igas bakonyara kwa bagotumika chibese cyabasamagendo e county ya collective byayiga igababegete bosione county kurunga Turkane ibabete bagoteba nigo yabete koba rated koba A ibwate ibawoteba chiarama kuse 92 yabanyara koba bagoteba yabwati gunechi county buna chinde Wajia, Mandera, Marsabit, Embu, Kitui, Makueni, Kirinyaga, Murang'a, West Pokot, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet na boigo Nandi na bobo bagokwananga nigo chiabete sekerengo kiligyo kubwatia asili bagalia kabire bono ekera bako baba gukwanira boigo nigo bagotebanga chi county nchira chitakorete bija chire komina ibere tiganje soma samali tegekora nchiri kira segazeti yese mambia bono e county ntangane ya Kajiado yabwate ku Mombasa, Nyandarua, Machakos, Nairobi bache e county kuru Kilifi babe Kakisi, Kwale bache Wazinigishu, Murang'a, Kisumu Nakuru ichine chi county chiri batabanga chitakorete buya sobotumeke bwabo bicibese nabo gwesomera gaiga unyara ko bagokorigereri nka kici anyara ko baciko agacha ubunyamasi bwabo bwo gusangirira bango nako nyara ko bakoranga kibako nyara ko bakwegendereri na anamono nyara ko bakokoranga kibago kwanira gaiga roboti urekera ruwa chire Diana ni gorobono rokorokia ebiyombe biri bikoro ku chi Polista ekera bare ko bakorigereria chibese nka kichitumegete I think bachire maminja rating sichire tofauti sana wante binyamira namba irengere 36 Nyamira Innocent Gaiga ngere namba 36 Kisi county namba 37 ndabekire grade kyabo kertwalinge university twalukubekire grade yandebe secondary twabwate A plane A minus lakini Gaiga bako genda ne B C eri university tari wako tebinga yore aiga bachakirete B ige county ya Embu wikase county ya Wajir ni babwate B e county ya Kitui wikase county ya Kisii ni babwate C ni county ya Mirego ne C chirichibwate D bauchakira Bungoma wika Kisumu okay na bakore de lowe sigento kiri bagoteba bakoriye limono nenchira abagabana babiri bakora ensemo yabo gusemirimo yabo asensemo yiri bagoteba bakenya mabori bakobori na barabu chi dispensary renga cyagachiru abarumva ECD mbabete bagwakanu chiparanchi abete chikorosigwa negatiye bintu binde babotebina libori abakenya batagite bamanye na boigo keto kwanire senate kera yaringe kuri ngoria abagabana bagotebanga ibintu mire bataringe kurigereria mono una chibese cyale gutumika nabayigo kwa managed Robert Yorudo rore gaiga asepeji akabire gazeti ya The Standard yana batabiria se gazeti ya The Daily Nation nabayigo tutigalita senate bono nigo ya nyara ko bagekogania ukubwaterane government go serikali ye county ya Nairobi yabegetene county serikali ya nene yo bagotebanga nigo kuigwa no kwaringe gwetani chi bilioni 53 mwancho murigereri nigo bono bagotebanga nigo benete koba kego tuguterwaro kuigwana uko kwabegetu gati umurayibwense no mugavana bwe county ya Nairobi Sakaja bari gotebanga nigo bachiko bakubwatera na koranga nkonyara koba bari bakurigereri nka kibako nyara koba koena no bokoreri ubuyago chia 7 na inchi nigo bono batebirenga nigo ukubwatera no gwetani chi bilioni 53 kubwenete koba gugutuguterware Diana gaige gento bagukwana igoro ne committee eliko bage kurigereria magane chi county ase nabo igo bwa matebuli boko baigati ye serikali na nene chi county asibago tebanga nigo barigereire na koranga gente kenke kugwendera ubeko kanie gusoma mugano yo nabo gwesomera na koranga ningikilia committee ye senate yaberege korakira amamocho
kiairire batebire nga bono okobwatera noku nigo kobwenete koba kogotuguterwa page ya gatatu boigo nero techietiare kurwa samagana echi county ngo kwanerere igoro yoroboti ruriro konyara kabaro koro kinga ngaki chi county chigendete koba chigokora amagendo kurendega igo mwanchu mulirisi bagoteba nga chi county choka chinyane nigo chibwato muchando monene aso kweroseri chibesi chebo goitira so busangiriri bwebango naboiga ekera abagavana banyare ko bagwesoki na gusaba serikali nyare ko bagekuru chibesi chyo asechinga kichibwenete gaiga nindo chebicha yo munyakirogo bwe ekyombe kyabagavana kiliye kurunga COG kurunga Ahmed Abdullahi na nigabetega gukwana chinga kichetete ekera barenge se omuyega olia bokoligeria ngakichi county chigokolia namono se county ya Nairobi mwanchu muligiri mwano inigolia se page ya gatatu nabo kunyara ko bakugwesomera elio nyara ko bagokumanyanga ningi kelikero totigaleta se chi county boigo se page ya kaberengo kwana balegoro yabagaba nabo nabona banyara ko bakorwa keligoro kunga okogosera ligochia se abanas gose abateresa bali barasomugiro babatebiri ngonye muri koira na semeremo ngo chikoba bali bakonyoriga susuru gaigango babali bagotebanga nigo barachikoba bakogenda bosiona kurwiga susuru nabo igase babere bagukwananga banyara ko bagoikirania ebintu biri bitakeire na boigo enachia ekegambere yanyara ko bageko bachika bairane asemeremo na asbako bagukwanera igoro ya collective bargaining agreement go soko igwana kuri bakoligia konyara ko bakogoikiranirwa page ya kabere nerebwa tamangana yo asenchira yo boikiranwa se gazeti ya The Standard December mbia bono Diana tigandara ira nasole aiga Innocent kaito magano yo obwatamange twari gukwanira nabomo rigeria gwesomera so bwagale nigo magano yo ora se page ya kano mwanchitu mugira ni ya gatano kurende mugano rigaiga gukwanira igoro yo muraibense aguritsukire igoro buranya atiga kumera na security officers iga nigagotebanga bono security firms chiri cyabanyani Innocent gaitira chiri private firms bono nigo barachikunyara bakubwatira n'abanyanyimbo kwene kyabunangu cyabari gusiria umuchando bobolendi hobobe kogende twene kiwa chinsemo iganya atiga kubera bari bo manchitu murigeria litskoli igoro nandege tukenegwe tumuraibense kagotebanga abana bwa abantu bali anyorire abange actually ase abantu bali abiriga kurangiri kuse etimu iri abiriga kurangiria se State House abuna bali ngabange atete bali nguse 21000 ono manchito murigeria kurali tkoria Jumatatu tokomayigwanga omuraibense abiriga kumerana naba rai awasenyumba yoburai bagotwe bateba nigo batamaiti gusene campaign kurende ora barangiri gutaka kumanya emechandiri bagwetira nabo igo buranya reka gukinia ebirengo byabo ayanga otebanga bono aba tokubaruka butambe ngiye watchman yerere se kwagenda se eduko kogenda totebe supermarket Innocent kwa bolinga watchman ngayere bono ye watchman lyatuguteirwa abuna abarendi bakuru kwa bobsa boburendi security officers umanya Nairobi yeiga Diana abantemenyetie abange n'abarendi baregaiga bakurinda abantu cyamate cyakinire na boigo muraibwense nakwanete goro yesiko yabo da anemono tutete kuranyore nkwani lyabetega kwanera igoro yogo nchora elietali yabo eliatebetenga tubwenete kumurangeli buno mu watchman igo bwenete kumurangeli bune security officer murendi mo bisabu burendi yes lakini Innocent sometimes amalieta nara abera go chansinya taragenda se clip amalieta nara abera ago chansinya ritangani no kurangiri monte manamba nerinde nerio kobolio monto nga watchman nga yera amalieta yo abere go charasinya no n'abantu bande abantu kara chenja abantu bale turago inche sometimes sikura kwanerande watebe manamba conductor ne reyo abanye bacha bayabeka aya bara bakubugulie mezigo chibeba yokwe umutaka bulinge inebeba uno babeba gokora Nairobi okay abana abantu bubwate cyamate barendira abantu babakine successive stories abantu basoire gaiga bachiri busyo negento giesiko nabo igora kintali esiko yeli etalioka esiko yokorwa nonye na sengelia negento kire kibwente ko bekene sana umaete abarendi use kuligera lichinga kichinde na ubakobera chinga kichiri gwachire nyumba manyoyo mwanya abantu akobera isikali taliye
enyama yo ngitioro sana Namaini. igo bonekera chinga kichinde kwanyora ibintu byasarekire libago gutaka kunenkyo buringikire kwanyora umuntu ominyokire bwango aho watebiti ndi wakana I pay you gochikorigera linki wa wakana kwanyora wakana kiri busato lakini yago tangasira ngo wakanale quantify biashara turnover yawe uchibestiri yoko bagokorosi no muntu nerengera linabwa te family kumwaka buri kwanyora none company chinge chikomo chigunga chigwakananse kurende kwanyora e client gete company chi chibese chisi nimono bono abeko begasie ngo sana so bali twara belira se sector yu nabotogo tebyo mugano mutambe sana tigaturaigwa chinkwana chia omurai bwense. Mumesema kama private security officers munataka muheshimiwe na muheshimike. Majina kama watchman, majina kama guard, nimekubali haya majina yanayowakosea heshima. Na sababu hiyo vile mmependekeza, najua terminologies hizi bado ziko katika sheria na katika regulations ya serikali. I am instructing all government agencies to expunge reference to private security officers as watchmen or guards. Tulikubaliana ya kwamba kazi ni kazi. Ama tulikubaliana vipi? Si tulisema kazi ni kazi? Hii yenu ni kazi. Na sababu hiyo ile maneno ya watchman ilikuwa ni madharau ya mkoloni. Vile tulimsafirisha mkoloni, nyinyi sasa sio ma watchmen. Nyinyi ni private security officers. Mwanchubulili kwigure no murai bwense bunaberiga gukwana andamano ase abarendi abo igentu kilitote banga no kwirania esiko yabo gochasi barenda yano iseko bagukurigireria abo what the future is luminous karato gukwana iguro yabarendi musubati oyomo naregaiga ukabero mu CS ase egitaseni gia KICC kyabanyanyimbo nigo bono agotebekana abetega kumusugumo musubati okuruku Nicole Omondi oyibono tigarete kare asenya gitari gatigarete ne chingoma chintindi asenya gitari ya Kenyatta nigo atari kwenyara nabo igo akanyara ko bagagotigwa kare paralyzed na nigo bono igabate abumusi yasiyo atarabaga ko kwekerwa ko sekoirero gitambukiro kende gyonse muganura se page ya 5 na ningo boli bareli boli rinene gaiga nga ningoyo murendete musubati yo kabeiro mu CS OKICC gaiga asumucho Nairobi musubati okurukunga Agnes Ndanu nigagotebekana musugumete musubati babwate obwa matenero kurunga Nicole Omondi na akbono asagendete ko bagakurwanira ubugima bwa yasenya gitari ya Kenyatta umwancho muri geli nigabateba li mamincha ya ayo musubati yo kabero mu CS tarabe kwa biara na nigarorekana asegeta sen kyabanyanyimbo gya Kasarani akanyara ko bagakogenda ase chinga kichia mambia kurende bagateba nga kuikira chinga kichia butuko na lyabetega kurworo na nigo bagateba nga mu osubati yo kurkwangines Ndanu nigo batemya 35 na nigo gotebekana amusugumete guchia ase inse musubati yo kurunga Nicole bwatemya 25 igo obe kokoligerelia na bokunyara ko bagokoranga ninki yakorekanete asensemi ya Thome estate chitalikinye mutinyo 5 nabo igo mwancho muri mugano yontu abete tokoyo kwanera nabo konyara kaba kokoyo soma asenchira yo wikira ndayana ngangende kwira na somugano monene bwe gazeti ya The Standard kulende tatenda ko alibaga oratate mugano ndole se gazeti ya The Daily Nation mugano twari ko rarega Innocent aiga asigazeti ya The Daily Nation mwanchito muri ko somo murai bwense buna umirate naba rendigaiga ase page ya 5 nigo kwanera igoro ya Moi era awi Innocent no tebinga ere yego senande muske Daniel Arap Moi nera niga kalentire abana kichichi babateba mwanchito mugeria ya kalentira abana inchi nabigo aba gaka kurwa sebinyoro orentaba abana inchi ase nyumba y'uburayi kababateba bono muske William Samuel Ruto niga iranire ase getabu kiae Moi
na ndaotebanga bono nigabwatire chimbatero chiri cyumuske Daniel Arap Moi haigo manjito mugeria nigo gukwanira igoro yechibesi kiri omuraibe nsabe ariyeteira yo chikwene kyabuna nechiko watukwa uchiasabaga ka bali bebinyoro eri kwene kyabuna kucyari gukinya amagimabo haigantu bata assistant chiefs nabigo aba gambi nabo wesomera sobagale no mubona rase page ya gatana kabere korende nigo babatebanga nigo bono chi campaign cyakire lakini chini ya maji babatebanga abakenya bamanyitenga chi campaign cyakire koreno manchito mugira mwana noro gaigo gukwanira igoro yaba nasi nabo aba Teresa tumaitiri innocent gose aba Teresa nabo aba nasi nande abacha bateba ngana ubakuru kunanda aba Teresa abakuru kunanda aba Teresa manchito mugira no mugona rase page 10 agaba batebanga bono nonye aba Teresa gose nurses barenga somogiro omuchando badonora sensemo yekinyagitali yento kerba batebanga mbabwati maryogo nande likabeso lyabo guseri deni lyaba nyagitali yabo guse aba Teresa nigolire 8 billion yomanchito Mulgeria 8 billion nechibesti nyinge nande gento kenaro chibagateba bange babo no gukinwe birogo nabayigo babateba bange babo tibana kunyara bagwakanu kinga kibabete bako rokobolia kwabo kuchia ase ekyombekeri kibatenete na boigo ekyombekeri kyamsoma chito mugira babayigo nkarabago kwana na chikaunti abaraibe chikaunti kwene kyabona ngo cyabari kwikeria engere yabo babateba bo kiraboni go machito mugira amaryogo abaroira bange bakansa nabayigo reno babwata amaryoira machito mugira aliyambatanite gusako bwatkana ne chinyigo na kutote baboyigo eliba abange babo nigo babwato muchando to kumayigwe kyagera amaryoga ali baganiri konyo abange babo anyare gakuba maintain useko babeka moyo tayo wikiraboni gasinya gitali aba babotebwanga abange babo nigo ego bidi useko betereri banyara bakogenda se che private cyangitali cyabanyene bali banyara bakubwatkiro obokonyi asibatebiringa nige ko babera ko kubwatkiro obokonyi kyagera niga amaryoga ayu ari igoro nabigo bakoreri bwabo tubari konyara bakubwatkirwa senchirerengia manchito mugira ngo baruro kubolye kwabo abange baba batebanga nigo batige twasinye gitali bari bagwata maroita kansa igandoche bari kubekirwa manyinga bateba bange babo tubanya tibakubwaturukirwa obokonyi bari ngasise mu cyamatena tiga igatoko manyigo manchito mugira abange babo nigo banyati bagusiria magimabo nabo igabange babo tubanya tibako nyora ubosiko bwatukirwa obogweni asinya gitali abange babo tukumanyirwa nawe nabana nigo yabe tomo chando manchito mugeria asi wodi cyabakora okubarwa boigo omuchando no lingoro chinga kiechi aba Teresa bachite asomogiro ose chinga kichire bari gukora bekana bakubole serikali y'iki county enyarige ko babwatukira kibese cyo kurende abanyare babatebo manchito mugeria ambachikonyara bakorigere lya somutinyo yo banyare bakubwatukira kibese cyo banyare rende bakwira nasya gitali na kubwatukira abana nchi obukoreri nabayigo bomorobiryosha asibawoteba abange babo nigo bakobeterirwa wakana kibese kyagero morobiryo itori bakora ostori kubwatwa bokonyo manchito mulgeria kentu kerba bolire boyigo kyombekeri ya kemsana boyigo ekyombekeri kibatenirete kwene kyabuna gucha kirikorieri amanganariya ayo morobiryosha irbanyara bakubwatwa bokonyo gucyasaba roire nabayigo banyara bawikirania emerobiri yawo mugano yo nigora se page ya 10 ira seti ya Nation dada gukwadero rigoro ya umurai wese bunagendete kabaga kumirana na abarai nabo yibiyumbe whatever litkuligoro mugano ino lega iga asigazeti ya The Standard ngokwana barenga cyumurai bwense abetega kumirana na abarendi nabo igocira berega kuru kurende sense monere gaiga yango kiri asaba Kenya barure ibirengereri byabo bagoteba nk'umurai bwense kiragendete ko bagakumirana n'abarai be kanisa gosebe dini oyo moga goteba nk'umurai bwense na umirana n'aba Isiraeli bintu mbikongete orongo ibolinda aba Isiraeli mbarabia narucho ya makomboli na senti kwa twalinga sigari eganere gucanari na neyo mu gusikera okagenda nyumba ariko mboli de umaitu murai benso rangiri abarayi be kanisa
na ndi aya tarinde mukabira ayo minto ndoje nani agomboli oro mukabira ine gali ngoja nanyora njira ande sagurine tugukwana umuntu oyo ego beko incident nge gali dero gumira njira ya innocent ndi maite chisa chiae nande kanali nro aye manyetayo ngo muntu ko iriruka nendege Bono innocent a specific time ago akogende airport okay bono agante viga Diana nararo muraibense umeranire nabaraye aho umeranire byomberi bono nkanyeteri tukori byago cyo kubarangira ubu nabarari ndole gusine kamera muho cyo kuribya nasinye tubunango muiranira lakini namotebeti umuraibense nabwate freedom ngange tole ko abantu bari yakorangeya ngange tole ko gedoro mwachumurigeli mbugano bw'umuraibense bunabe tega kumirana nabatureti asobo menye bw'umuraibense nabo konyara ko bagwesomera page ya gatandatu ari maso bakaba bagokwanire gati yabako batebinga ninche mbaye smartphone ekimochi kaba mu gutumeka eliyokorwa orobotirwa ebintu bigokorekana sekenyoro nachiko bagako bakiri busato chikonyara ko bachiko basira eliyokonyara ko bakonyora bunengeli yabo nabo igo nabetega gukwanira ngamba chiko bakonyora insurance yoko bakonya konyora oburwalia na nigo mwanchu muligeli umuraibwensa abete kago ikaransa nagoteba nga gwetani abagaka nabangina bekenyoro bakuru kwa batuleti barabe elichiribu emia yamo na batano nomo bachiko babako bekwa ase enseme yugosirwa n'umurobeli bwe serikali mwanchu muligeli bwe somerega iga asbakonyara kwa bago kwanira asenjiro bikano tokoira nakorwa asumutimo kwepeji ya gatano kabere ya gazeti ya The Standard nige go kwanira ninge kegendreta asebali bakurukunga no kwamerelia serikali elieta likorukunga bomo ose United ya tugutirwe nabono gukwana barenga abarayabo nigo barorekanire keroyo mugosoki cincara cia etimati gose Diana wasokiri cincara ciao cincara cia nenga ite utambe cia nakabanga ego depend by the way ngo chisoki ndengo irana ningo tebi ngaki abana bali bale ase university bachiko babakumirana nenchira bachikwakana chibesi cyabo chikuru ku school vise bugima koko ngabule ucia sabana Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobeli yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo
kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyolia ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Ebagotebang'o gose komwelio nero gose kabia maiga yokonyora mang'ana mange korwa segete seni kia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyare koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora ncho mulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni Eye nen Soko TV oboroso bumugusi Wanjito murigeria imambia yabono nigo togendete gusangana ya sensemo ye tigaseti na Innocent yataragotiye umugano gukwanira igoro yitsesimwa kigo kikunya kikobwa twuchest skuru ose tutarachigoteba Innocent rari mambine nyoro murigeria nga omutinyo yo August no bwatamangana mangi World Breast what mugoyiroka August World breastfeeding feeding nalia aba tokonyora matukali aba mama bakogonki gose abantu bali bakogonki tunabantu babakero nande bagachire ba libakwage nchagu gokorerero ngolye gocha kubekera na marabali taliri rero mwasaliri ya maraba that time maraba talinge mabe onyengiri yalinge tibitiangana kunyuri ngentona ko hetekero lakini rede ne batari Innocent kero ya na batari tibiti nimbwate tibaba bonale ko mwana mito irongoli babo mino mama kwa gesare mama mono mama mwabo tata okay bono kanachi mwa irongoli na inje na mama komwa kaya na motokeri Innocent chindo yena alieteri tukerio kwe lakini rende eko nyolinaro amatukali yakale lakini Innocent umutinyo yo inanyoranga no bwata mangi abanafunzi gwera nabali chiskuru umwibori naro bwata mwana primary naro bwata mwana secondary naro bwata mwana TVET college university na umo wako yo Innocent umutinyo yo abana ngwenda barasti university naro yo korokinga umwibori nare bwate ani gasienene sana yokoiro mwane skuru kera tokwana igoro yokonda abana se skuru gwetani abana kiribwe kimibere nigo bachiko babago so asechi university asekerengo kili bachiko babago somera kisemi kiri bakonyara kwa bomwancho muligirili bachiko bakoranga banyara kwa bakuruso bugima bwabo bosyo kulendega igegento geko bagigukwanerwa ase gazeti ya The Standard ngote yabalenga chidigiri bachiko bakonyora nigo kire chia makabeso nabo igo bono nigo igotebekananga niga abana abwo bachiko babako igwigika kemya ketano yoka kuri yemeremo banyara kwa bagwakana kibestiri babere bagosomera kulendege ento kiregaiga ase gazeti yo mwancho muligirili nigo bagukwanira anamono Diana bagotebe myaka 5 nero bachikoba bakoyegwa nabo igwe kira bagoteba nga abana abakibese bara bakoyegwa nigo chiko bachigwa attract oboita bwa 12% 12 asemia na anamono bagoteba nga umwana buno yo gukora medicine niga chikosomera kuitani 3.6 million lakini egera chibesti ya chigukira ni faida igachikwira na 4.2 million echi ne chibesa agotebigwa abayotakira iranie ekeranyorire mirimo nande chigwa attract interest ya 12% aseli boli rili nene ngeli bagoteba nga
konye abana nkoigure nga nkonyora bari gento gekoro kwa scholarship nigo chigo chikoba chikorusi kwa seli chikeli kurende omuswado yo nigo irurwa se bunge nabo igo omwancho muligiriri buna toenda tagotebia muraibwense kera omuswado yo kogenda se bunge gento kiarorekanire Diana ngeli bagoteba nga ni chikoba akonsana ni chikoba akonsana guchia somwana nonye netabo somuibuli ni chikoba akonsana asomwana anamono inchira chikoba gagosoma ase university aswaga teba nige chikoba umuzigo mani mugano yo nigora ase page ya kane ye gazeti ya The Standard yesema mbia bona sokunyara koba kugwesomera eliyo nyara koba gokoranga ki model ye yuenya ye serikali echikoba gegusire chisem chiabana bakonde ase university kulinde gento kilida yanango kwana nande kururi tukuli gorna roche batebetenga muraibwe nsoberga kali ndu nga try and error ene system mwenye achikoba gagotema guchia se aboroki wabale ase university gonabo konyara koba kugwesomera na kumanyangi keroro kulinde ntagete turaigwa enkwana ya Rigathi Gachagua tumaje guchakira umugano orase gazeti ya The Standard igoro ya ensemeli kwa milia serikali. Vyama ya hapa Mlimani ni karibu 30. Karibu 16 wamenitafuta usiku nasema tumesikia umesema utamuomba Justin Muturi atuite pamoja na wamefurahi sana. Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa Mlimani Muturi atuite zote. Tutengeneze coalition ya hapa Mlimani ya vyama ya one term. Yeah? Na kwa sababu tumetukanwa na Duale tunataka tukubali hiyo jina. Tunataka tuite the Heina Coalition. Wangapi wanapitisha Heina Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa Mlimani. Kwanza tutengeneze the Heina Coalition. Mafisi wote ya kukula Kasongo na kumutafuna na kumumeza. Kasongo akuliwa asikuliwe, atafuniwe asitafuniwe, amezwe asimezwe. So we are saying sisi tunajua adui yetu, na hapa we have no problem with each other. We have one common enemy. Na nimeona vyama vingine watu vijana wamepotea. Please nataka kuomba within this coalition, let us focus on Kenya's problem. Shida ya Kenya ni William Diana. This man kwa tanga musacho yo Rigathi Gachagua yani either lakini Rigathi Gachagua ni political scientist yani asomera tubo science bwa siasa ubugo iri literally batebunga ni kinyanga ubare otebire barosie coalition ye kinyanga ukuru nande kiboro myadendware kuruba Kenya wacho muri Rigathi Gagitenga abantu mbali bataganira ikogose ko batebanga ke rukuruterwa magena yatumege ko yagache enyomba Gagitenga Gachagua ne nyomba kwa gacha bo bwagachire yetaliga na kwa gacha bwagachire bugado buna United Opposition yagenda takabage gwetera chinga gichinkongu na mono asabara ibali bakurukuru asigetunukia Mount Kenya bakabago kwanerwa ngabagenda takurutera namangano mwancho muligiriri na ndoise kuligiriri Gachagua gachenjiri egende igoro ku stance igatebete nga bonsi pibasi ekebioski byabo bachiche DCP ekerarora bamuberere bube agonchoka agachaga ukwana nga mocha sobwa motorosia coalition nchege ntogo kwana nigoro ya coalition na ndega chako kwenye otebiri babo JB Muturi na Peter Munya tigakogenda ase chigazeti kulerororo tigakogenda ase chinyumba cyobora likorerororo inchuga igato ikaransense to kwane bintu kurende siasa ye bako bago kwanera nigekobwikanigo no mwaka bweli ya mochimikianda 1992 ekirabo ige byama bya siasa byareko babikwamiriye serikali yo mweshimiwa Moi chinga kiecho bagatebanga na biro byanyarte ko babikogenda kiro monta senchira yaye
no mwelio bakanyara ko bakubugwa asobochorio bwigento bagoteba ngabarorire nabo kirabege gokorekana na mono igaiga bete bagokwanera iguru y'umuraibwe kiamekigia DCP Rigathi Gachagua bakwanera iguru y'kiamagia Party of National Unity nabo igo mwancho murigeli baba bagokwanera kiamakilia Democratic Party gekoragwa na JB Muturi nigo bagoteba ngabono mwancho murigeli ekera bagokwane nkwane ye nigo bakoyebweka ninga kiye mekera umubona siasa kurwa sorgongo rwa Mount Kenya urigorunga Kenneth Matiba nabo igo umura y'umukuru bwense ya Kenya nyagosira Mwai Kibaki kirabakira muntaro rekarite kogenda sense kira yaye cyaramugia mu ugingo dinganera kagenda sense inchira yaye na omweli bakanyara kwa bakobugwa ginto bakobuli gosenge chikobage koboro mwanchu murigeria semambia bono libolingo kobolia goseto koboli kurwa somurubeli nsoko bwakire nore convinced ngabono obwamo boli bogatebekana bure asense mu yo kwamiriye serikali mborogo sechinga kichekire kiro muntu agende gutara nengoli yaye kando batabanga they chose kwa hanged separately. Mugano yu no olese gazeti ya The Standard. Diana ndo chechi mnyokire sana tagete origereri mugano ndo ratoke gabu mayekwira nango tebinga ngaki umusubati gurunga Dr. Victoria Nthunya Mutiso uyo nyara kabagakora swaso mucyo Nairobi amate yabo yabetege ukwana litukoligoro Wanchito murigeria tokwira na gazeti ya The Nation mugano riga nebagotebya gukwanira igoro ya school feeding program ndagira school manchito muriya stokuma yigokira boniga chibe centire chitarabwa tukocha school chigo chigo konya sensemiri ya feeding osoko bwa tukendagira gucia asaborokiwa tokumanywa nga chibe sibanya bakobeka target yabo nigo yaringe 2.7 million korende chibanya bakonyora wikira boniga nigo chire 2.65 million aborokiwa bu manchito murigeria aborokiwa 2.7 million Nabaiko balibanyari bawikiranirwa wikiraboniga ngo bari 2.65 ejuere current difference ya 46,225 learners current ko manywa sensemo ya JS balibanyori training nigo bali 9,604 nabaiko bali manchito mugire target yabo nigo yaringe 9,604 current wikiraboniga balibanyari babwikirania onde tayo nigo bali 0 nabaiko JS infrastructure upgrade omanchito murigeria ya target ya bonigo yarenge 1100 schools korende ko boniga chiri cyanyare chigo ikerwa 0 JS science lab construction omanchito murigeria chiri batebete ngwa gache bari nigo barenge target ya 300 korende ko boniga endete ya rosiwe JS ICT package bintu ibu manchito murigeria byose banyati babikobeka ngamyari bigwikiranirwa biranyara bigwikiranirwa gintu kerba gukwanira Nabarokiwa bakuru asti family kitari kwenyara mona sichi semo chikuru nga marginalized regions batebanga endagire bakuri ase skuru nero bakonyara bakobera bakalitsukuria ankyo nandekero bakonyara manchito murge bakase skuru bakonyora endagire yo wikira awitira sikyo beke World Health Organization kwa batebo manchito murgeria nigobonera chikobo muchando muri no chiasigati aborokiwa bali bakuru asti skuchi kachiri kitari kwenyara kwenyorera endagira ejo guchukira abange babo gutaikirana no nyinase chiskuru no mugona se page ya 5 na 3 na Innocent Kaitinga na coach wanchumuligereri nabo kuba ko wesomera tigandara ira nandara kwanera umugano lese page ya 3 ye gazeti ya The Standard yasemambi yabona asbagoteba nganigo tuababeire bali banyaltuko bagoita umurugione manganaya nigago kwanwa no Professor David Ndetei litukuligoro ekera bali ko bagokora emisa yo kunyara ko baba kumunyora umuswati uyu asekilisigia sitam asebara ya Valley Road iga Nairobi nigo moncho muligiri batebe ya matenya altukabage usangerekana maiga y'umuswati uyu Dr. Victoria Nthunya goitwa asechinjire cyubukurekano asegotebekana niganya altukabaga koraswa asebare ya maso muciyo Nairobi umusachoya agateba ngabali babete bakokorege korwe kyuntu twababeire na nyasaye namanyete ngakiachi baga kubairaniri na monasa gotebanga ntutu ababeire nabo kunyara kubagwe somera ororenga kyumuswati yo abetega goitu nabo igo mwancho murigiriri sekyumbe nakero giya kupetia CPG ya 3 gekobage kubolia mabolia manene ochia ase formula eli TSC go sekyumbe kya balimu kiego chikoba gekoba menta ebirogo nabo igo abande gukinirwa engeli yabo nabo kunyara kubakwe somera CPG ya 3 onyakoro mworokia omanye formula yunga kiyaberege kurusigwa amamocho asemambia bono tiga Diana minyoka sense monsio milia sense mo echigosoli
kera nasio miri kuruchi gosoli tunyara kaba tokoranga ningi kirkeroro tuchakira umupira kuru kufole pogo se service bagoteba team ya Kakamega Green Commandos nigo yanyara tukoba geko ogonyoro bubui se team ya Kakamega Green Commandos ere yeskuru kurunga St Green yanyara tukoba geko yita St Mary's Yala ya sama mererani yecheskuru jetsa kedari umwancho muligeli na namano bataba Green Commandos nigo bono yairanire na kuiro bunyango ngobo maega yokonyara kaba geko gosoline skuru eli ya St Mary's Yala na nigo bono banyartu ko babako babua asichi seti sata seibere na kuiro bunyango ngobu bali mwanche tensemo ichigo soli na bugonyara ko bagukurigereri na boigo onyara ko bagakora chitimu anga kichebete chiko koli kiranguligereri gaiga tindara timu kurwa sorogongo rwa gusi kuna kubekanda maiso tindarora kulende ngote bali chirichebete chiko gosoli chiseti cyabonga kichialenge na boigo ngakibakurite kuira obunyango ngobu na bukunyara ko bakugwesomera na koranga ningikeli keroro na boigo ngukwa na bale igoro yense ya Kenya na aswagotebanga asekeminano keli kyaba minyanchoki bali nse myaka 20 nigo bono bachikoba bakonyanchoka asense ya America mwanchumuligeli na nigo bagotebanga ense ya Kenya litangani ya buguli ririge na liye dhahabu asobubu yobu bwabere bogokolekana chiseme chino bugonyara ko bagokorra musumongwana ogurunga Franklin Kibet oyobwete chimbero chichimita chiribusano asekeminane kyo kyaba na nchoki bali inse ye myaka 20 Diana Kagirete na bekire igintu ikorukwe egatone guikira bwese gazeti ya The Standard inesese mo ichigo sori njenga itinga bekire gatone Innocent ngagiti bono maybe twenda se cartoon tigatogenda se chikatun to chake ne gazeti ya The Daily Nation yasema mbia bono Daily Nation e cartoon yeroro Diana bwate sema mbia bono gokwanirere igoro ye kanisa yakwanira abarai bege Islamu yakwanira abalindi bali babene bagurunga security guards bonongo buli balenga ningo nando gocha kera bako genda SMS ye egento kebe kiroro nindo chega iga megati neroro nabo igekeliero ngira gango konga bekire sani kubuli bale who is next igali geretia sedirisha timanye tingambara ibacha ko soro who is next Babera be next. Babera be next Innocent. Tinda itko guess. Okay. Aigango tabarenga nimbwa tobo ene buane korobekana. Mwino gaiga nimbwa tobo ene buane kobeke binte bya somo book right to pocket counties kitty. Wanchumuligeli bya bugoligo bya chire. Batigaire mwina bagate abantu bwa tobo ene bukorobekana. Okay, wanchumuligeli kara chia butogirisi take isato maiga chinsaibere ase mambi ya bano mambi oroje oligeli tia okunokorobekana na ali mwino nogobeka mubuko mete Innocent ingena sekire egento yoga change of course egento yo change egaya ai okorobekana pocket no yoga oteba nche right ya nene yokobeka mubuko bono meta kwase okobeka moko Innocent no nasike kiagera na boro chena igotetebia nebune nabwate obogoiri oya bado aba nabanas aba Teresa para bali nkagerete baraira na mirimo na muinaiga aiga ebintu byabekire bono nindo chejenzi bwinali atabanye nero pikipongi ili yavetege kona ase Supreme Court bachoboligeli kera tokoligeli chikatuni chichi koleta egento bakoruka chi memory ose yaleta ebintu biri konyara ko bagokoligeli naye kwebolinga ninki ekege ko bage ukwanero Diana nchenta itekotebanga wikirabu tigatubwa tukamachukia sese mwichi gazeti na my Innocent tukoirana marube yogotebia ya matenga nimbwa tomogeni gochari magoroba momenta mache no tobere tab
muchandoro litonte byo mwanchito murigeria ngano bwato mugeni mustukire monyore nyumba kego ikaso muyega rero mwachakire gukana ngabana bachake control ibintu yasiyine nkongu sana mambi abono ntuchiko batugutware kibute kyo murigereria twara ko Misiri kukwana naye ya mase ya mutu ikaranse te kore nyumba bwo gwa kesimi togo chango gamba tole naye tobe tokuigwana senchira yo wikirano aigane nsoko TV murubiri nsoko bwakire chenguru ku Innocent Onyango Nanchu manchito murigen kurokodana ndemo ngari tukuri rero no tubwate kego kyawo gaiga tunyari tugusanga naye sugwa kesimi nabwo kubikurwa karwago tigatobekerwe enkwana y'umuheshimiwa Rigathi Gachagua togende nero tuna kuigunga a coalition ya mafisi ne karo okay coalition ya Chinyang'au ni Chinyang'au kaiti siasa wone kali kwanza nandi wate wagadamba gena ko buguli gutia to igutoko genda ni mutimuko vyama ya hapa Mlimani ni karibu 30 karibu 16 wamenitafuta usiku nasema tumesikia umesema utamuomba Justin Muturi atuite pamoja na wamefurahi sana. Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa Mlimani Muturi atuite zote tutengeneze coalition ya hapa Mlimani ya vyama ya one term na kwa sababu tumetukanwa na Duale tunataka tukubali hiyo jina, tunataka tuite the Heina Coalition. Wangapi wanapitisha Heina Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa Mlimani. Kwanza tutengeneze the Heina Coalition. Mafisi wote ya kukula Kasongo na kumutafuna na kumumeza. Kasongo akuliwa sikuliwe, atafuniwa sitafuniwe, amezwe asemezwe. So we are saying sisi tunajua adui yetu. Na hapa we have no problem with each other. We have one common enemy. Na nimeona vyama vingine watu vijana wamepotea. Please nataka kuomba within this coalition. Let us focus on Kenya's problem. Shida ya Kenya. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Onye kubwata libolyo obosemya gusekero kende gyonsigoro yemerobeli yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete na mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyoria
ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyori bagari ya bene liyokuraria asegetesenieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788 666662. Ebagoteba ngo gose komwelio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kia usigetegia Nsoko TV boni go yakirenga kingo koreta nganya sai nigonda koretro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayamkira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni ase miziki yabagaka eri abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga choga ya rumba naboigo ntukwe babasai ababakurwa jijenzi emiziki ekogenda bwange bwate chia talaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM Omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni gen Nsoko TV tuchikumirana ikera litko lya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni gen Nsoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye ne Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Kera kama tingatara gaiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngara rombo ijana umozu wate ya mabwari Murigereri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki Uchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabo tuko tugwakorire emirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete merondo kunyagosibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwano ubukano echiembegetere ndo gesongengo toamereria Bakaliya omotoya kabwatwa bakaliya omotoya kabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa Ine
nuganite betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendo tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tubonesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro World Fit Health Center ninto mwali bomuchando Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari ya World Fit ya chagete 2005 asomucho karatila. Ase nyagitari yetu ya World Fit nere nyagitari entangani ase East Africa ngima asitogo kolege ntugekorunga blending of medicine yani ngege nyagitari yetu ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide tuatumia enjire ya kawaida tokurukanga conventional medicine tuatumia nutritional medicine na ndio tuatumia ndio international herbal medicine. Asili ya kitali yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire no chando ya bobwate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa mariogo. Nye kwa buli ubo mrembe nishindwari chinko ngubuno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantab na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiru ya Marigiti, umuchobo songo. Huse, tuakirisimi asi number 0722245763. Ekari yakurwaria maroira ari complicated, abaroira bagocha barwarte mono. Ekero bakirege igoro bairwa mariogo umurira akora ndukura matukato lakini ekero bakoira na riyo wachakora daktari ya kabere ya gatatu wakonya haba mwenete. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204,
katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Chetri steke mirongo ibere neyemo asemambia bono maiga ichinsa ibere na rero nilitukulie bitina tutete gukora mang'ana agaiga tosoase chinka chia abantu gusichia omonto tukwana mang'ana arororo ande tubeka omosimamo ekogera tekogwenera asomo nene bintu bisarike kurende tutaraikira abwo tiganda araruri baga gochia se Diana arakwani omurigereria amanye go introduce omogeni ochirai go bwate Biblia. Diana mogeni naru bwate Biblia. Jandi kwenda mbiro. Manjito omurigera no manyitekero chwe yali na innocent. Bono rero kabara tamagena magena yuto ko yagachira. Tubwatie se kaba. Gobono manjito omurigeria rero katwabikire kirugo kiago gatiga iga tigana chwe yali bagara ko kwanie. Tumara gotebi ngari tukuria rero ngahito kurutera magina. Manjo murigereria nje na go kwaniri na ndo tukumakira nyasambia mono abeire koba kago tolendo botuko bogime wiki ngima na nde twanyorire koba tokororo borabu bweli tukeli ya rero. Okay. Kwarorero borabu gwetera munguru abondo chobwate Biblia. Tana ko batatuara. Chweya Bwana asifiwe. Biblia ni nchenu innocent. It is a norm. Mundo karago te biri Bwana asifiwe. Whatever amen. Amen, yes. Torore kana buno muntu bwebisaku. Buno muntu bwense. Buno muntu bwense. Wanjete uno muntu wanjete chitengo nemeyega yetse. Diana. Rero twatebe kibutene kyomurigeringera by the way. Mugako chiro gorire nibo yaye atete koni. Yeah. Kwa makonyoro mwana atene nawo kaninga gente kitogokora. Mugako chiro retiro mungino yo kabire. Abana batena bamotebyo mugaka binte byo gokoraga igambi gwenereti. Igente kina kirero tutete gukane se kinyorongo mugaka asikwe. Talibo. Masikani yabo. Talibo Diana. Mugaka ngo charuskwa aragendere. Ngotegerete innocent kabisa kabisa. Stephen Tangani. Talingo mugaka ngo charuskwa Stephen Tangani mugaka asikwe. Tana ko bataskwa. Diana Stephen Tangani mugaka asikwe. Asikwo mugaka. Okay. Twende step ya kabiri. Mugaka na bakurikari yuko auro kimagoroba. Batengo introducing the new member of the family. Senka. Mochiche mwariga niyo mugeni yo asenkire bwenerete. Bali muri senkeyo including yakyonya abana babera banene. You can tell them nga ya bono I've decided commentando murugi. I've decided engombeli anere igari mambinko ninde. Telibu yona kubuli ku details tinyinge nga yoko ire bintebi. Chwe nere wiyo montate ne nawo kandi ngabona tego nyaga. Innocent Diana. Ndo chenga na masikani abulire. Ense kale omugaka agare gukorora. Aokororera echae mwino. Taraika woye compound. Gosobu yomorori. Bantu bachaka kwirusia maboso. By the time mwawe kanyumba. Abantu bachakira gwesohera. Kitate nakorega nyabere. Nande nuko tamanya. Nande nuko tamanya. Nyabere.
esimba yamanya go decide mbirenge ukubalira aweze simba go irorera bya esimba ya decide mbirenge ukubalira indu enyene wono na ndege ntongera bwate bire ngakale nabo kware kanyora umuntu abwate nonyana bangina bae bane batano kubona murachire ekero turatiga number 1 tuchakire number 2 3 4 number 4 ngochari ono mogeni ogocha as a family omugaka nero decide commentary nyumbende kentonke yako ba question in fact lirikare garenge kubeka nonyana kabusa gete karega tono igorangeria bagaka bachiche bashe asiki a new family member is coming a new family member nkomentwere nyumbende nkomentwere abantu bagoka egesa kunkomenta kire yana no gwete umongino yo mutangani nero kubanga umongino kabere noyo gatatu ngokoros chingen ngokuruga bayire romogen ya kwa romogen yo chirase asenkeje goikabo mukaribise babo karibisha jije nchwe yo tebire wewe dana gakiokire tega baide maite innocent na racho yakabwatebuko nekera bwatebuko ige gomtebinga wetira chinkwana chiachwe ndamaite osena ole ikahote banga ebintu biri akorana tasebuko David nabwata abakungu banga naiga Solomon yuri ngo mwana wenera agachakanyora abantu mungaini ndandekera gukwana Solomon turi gukwana basaigo Solomon tari korangeri ubuna abantu bandego nga Solomon sawa innocent umuntu mungaini aserieta Solomon ngo mwana wa David akamana gochana abakungu abange twende babaswati tingatireta abakungu abaswati abange bana innocent gingorige ya point ya chwe yo batebanga marogobo chote bugunga yali ganyo mugeni go chale ga ikondo chine bukome tachira nje tinda igora ketabu ke pipiria enje nje nakwana the contemporary society yomugusi mbona bintu byasarekire mbona bakengombe yao umugako gurete tokoni kari bwekonye kero kendo mente family yende igora ngentu nero mbone bintu byasarekire modago toko chief mambi ngano umugako ndago chigosera okonie ngombe yae goso moto yasimegete ngombe yura bitu abulitamo omoto itugasimika mochwe nje nkoira ni maega kenende kuira ni maega etole ekwere ndeli ngakyo mugusi akolete kwende amenyete ebintu byonsi ipini kiriudingi abangina baye nebye kiride gitore tam nebyo mugaka naende ntobaise kukwanira egenteke nani innocent egesa kweke kegorigite manya ko peak ende o practice Togate abo mugago uri ukare. Togate abo mugago uri ukare. Yako yara boniga ora ruzi chombe nkoira nuri gukire nchera. Mundata itako chikonia ngombe ekonye asibera ma. Ndundo liko kwanera bindebyo. Okonia ngombe asibera maru omwana kale skuru atavuga ati school fees. Abagaka bari bakare bechogete. Mbamanyete ngakidaya nago chagotora ali epona asiasomi umwana we. Taliyo konya kumusumbu asago tanga. By the way budatokora bodi gachweya. Muntu raro kuri umushara. Musacha. Awe kabugoye. Ona na chibe scho speech ya somongina. Na ndo ira na ali asare okore gasi. Arase kwa kanse no nyene enchale moite. Akubuli gwigora gwatu umushara. Chibe scho sipi no mongino le na chirochi. Embuine ro tutete gukwaneka mineyo. Eyue gwapeni. Unalirie. Oyu ndongera bagusi bakoroka kababa. Obo kesiku za 30. Go 31. Umaya kwa ndora tu mushahara uliwe nsipi. Oe.
mungino Akula ne gasi tubwati nonya ne fa ako gachire wara kwaro innocent yare ngikutokanga umuntu uyo nabwati chinyomba ibere dayara ko buruko bwanja nikyo kese nguko gachire ndawe secho bwanja ni otaka tongende onkole yeah yes by the way tiana oteche ma dentro bwate dayana ndo kwate responsibility ne linga ngwanya ro mushara bange kega kali gochia tari gokorwe nero tokoruka ya mubuko dayana egwenere teso yene ya mubuko kabera akiba karongo etanyora baga kabande bagotenga sigete mbabwate sia masasitaya omuntu oyo kobwata chibes chance ipi ndo ira gochia matate ebiri nando uri amanyete abantu barumete automatically bamete tariki fulani baliro mushahara kuna bali kwanza nero kumunyolia kemambi bali mubane rero ntobwate digital gana nabakonyora message ya kidi message ya jete butuku chiasoire kwa manya nchale boro yenda nduseli ondetere naye kwenda kwa rusi maza to nginyoli mongwana nale asigete tinda tiko kwana na bara bese kumanyata ebene bitina mbwate okay okaoniri chinyanya keroka 12,000 ebireti 12 eli omanya kuruororo o monte bireti amuyireka ochaka na magoro ochaka tata itikuru siringi ya 50 ali negali aguru kuchimbaisa tota itikuru siringi 200 oenda keroka ali naye orora saba kaka bande bago samba matu ochichochi beke mesa bakole sabu asobo bakole sabu kwanza tei mungu noye maite ndako na kende agiwanza gagaje omanya kuburuseli ngiyo kubizara problem to bwate ni aba gaka bari bakare ebare komenya emyaka emingi senyenjo babwate obusibuli bwokora ebintu naende babwate chinyumba inye okay abweta mugata nyagakonyora ne risosa omotebi na achire otira rugoro chikomera sontune otira rugoro onyumera mena omotebi na achire oikarugoro okonyora amabere amaruranu tiga naende oyimo mogako motutukanu gekonyora omogaka kapisa oli omogusi ebintu ebi ebiare korep asobwamo asare risosa lichiche nyanomene chiche engoko echiche nini gocha mabere ebintu ebi ebigocha ammo uragera n'abana baye Diana nugwete mugako yo mugusibu narenge na kumire nagiogumi ngaita ina matukari akare tali kare mono oruche je twabaruche ande baron they are still there nande bagasomia bana rero monta abwate rero monta innocent abwate mukungo ya mwana itali kuchikuru kabega singo sana namba yetu studio sema mbia bono 0788666663 namba itegere 0788666663 wono mugako lio karenere to kuligia rero yaikeire kerotete gukora ibintu byawo gukaniwo bagaka ngagimuruje to karamagana yere buya gose nande nabetakire onyore injunction kurwa somo chief innocent nke ko gukaniwa mangana yonsi bikresto kwana to yaigwe kama tinga kigwa kumiriga ndione beyande nyango oh Diana chweya itabire yani mule mzuri tole muzuri gakia yoroje na ingendo zeu ya na inde ninkine te kare bijya yoro aba baka bali abakuru yana wata abakungu batatu mpaka sai ni ndo nyomba nene ana tigani aro oyo noyo mino ko wanze baka moina ya ndundu maiti manganane bona liriki tokoro omo abakungu ababane abakairire omukima alya nakitogoroka
Kero mukungu ako iro. Anda maskani alenge. Kero mondora ngate stinti ya erende. Tali bono iga. Bono tigantiga ingita ya bono. Yeah. Abasate ababono. Basacha kwacha. Usana basacha usana abana timanye. Chakira bagira kwa chakira basacha. Oh, abakungu ababono. Iboro kinienda. Mokome uje tuente eri makina. Osibenda. Abasacha ababono na makomo. Ako ngombe mweri ari ande ko rigenda metari kiba abana no bakora gatiko gaira babere tusikea bwa bari abana kiago mwana kama nyetinga mwana na chetu school era manyete yako genda wako mubira Dako mubira yenda ko mwaji tamanye tingi Ngaba kungu wasiki Omo sata mukani umba to ko mkema ngombe mweri atawa maiga tigaka ni kuna ndaka ni musawamu ng'ombe yana na ni bete mete yana na simike to kani ya bere pasado okay biya baba Sara okay sawa thank you Joseph kama dio jira representation ya jira entangani ya rorekanire kogenda mamincha ne bintu biritu ari kubanga lakini ni maetenga barigere rimbaroro bari ba goodwill babwa to kwa choku ya gukurigere ringa kimugaga abwene komenya asenka na bunkanyete bachi chai number 8 studio gere 0788666663 inere namba toka kwa naye sema bia bona sekibute kyo murigereri birengera bia ombire bie sema bia bona ere buya atange runjira kani gore atiro murugyo ya seriwe abana batene batebe ya bono mweto mugaka ntumangana ya ntutagetinka ando mugaka igwere igo tokora kindi maede tuatebi innocent andara bwatoyo manye gochicha mayego koigwa lakini submission ya chira ya very strong soko bwakire hello ngaki bwakia bwakire uya konyanga bagaka bono umchado mwale tanu uya lakini wonda yetokwana ira abaraka bali abakuru sukari ngarengo abaraka bali abakuru masomo tarenga aroro ekero gotinke bwata bani na gwetani babere basa moro mugana bwo no korokwana na penina Kosengo sa moro mugana wa Abraham no musheko dio ringo mokore yoba ndiki abeta siga chinjo Egendo kende na bukwana akero mundoro musata iyo tokuligeri n'abana abande mbare bayigore tiketi account bakobekera abana babo kibesaroro amadukanye ndemero ya kende ndemero telyande akero tebonye orubusuri bwokonye bindo waka abana abana yuko batiketi agarayo nayo munene umwana yete guchali amangana ya abana babo okay sai golyoka abakungu babono babwata amalyogo ka akobekera omusacha omuganga ipi mwebonye obwata kinyomba bwetanibero bwebe ekinde muligereriye yeyemo igo bono ntokora eng'ani amang'ana bono nari akare kiagere binto biarengeri kigo biarenge tofauti yebono ogo bigokoreke tofauti lakini akera omugaka aretiro mungi no yo kabere igo nabo omwana akomukaninga monsubati onto motagetia bono lirorio unobokongu bwabeire iga ngende noroche eng'areka eng'areka rero yagerete gukayia ngiki
kagara bukaria tuwa muna buarenge igotoro kinye mejano nera aguo Imejano rero. imejano nera aguo Bolo musacha yeni nibo n'abana bawo kuliseria okurueseye obatige bamanya taso obulima bugwenerete Digo to kwara derese mabia bodo. ikeni ngombo rukujarisho nyosomu mubasta Okay, pastor. oritayete Okay, ngayi nkaya gebere tu mwaka bone sema. ana yere asako rukututu joche not asike nyorogia tabaka Okay. ibabona Asante sana biabono muradi asema biabono chweya. Yutaseni ekirero. Tuchu tubuga teke taiga. Umaete? Egazi yakogire. Innocent. Nande to basa gutamakuru ase twalenge. Jetingo tamakuru ase twalenge. Mwako yo atabiro biasa. Lili kale masomo tarengo. Amasomo ninki. Cause konyora kwalenge umugaka bwate chiombe. Tati mugaka pangete ekwenda yaye omochioye. Ninyikerete ekwenda ebintu byachete gosareka kerotore around class 5 6. Ninyikerete nkatwa bwate ebiage kiobori egie chibando. Pakeke miongo ngiara. Pakeke miongo gochia. Kiage keli chibando chigete totebe 3/4. Ninyikerete whereby I'm giving you example kimusominto. Kwala kanyora abwate chombe nini average that. Now mosongo nero chitaka sali bintevi yogototevi toende education ye class. Otherwise Africa toise kwira na maega toira ni country kuruku Egypt. We were the first kororoborabu ase chikwere ndase chise. What is the difference kormoinoga asomoga koyo ochogete omuchioye kuraoni egento kiaye kemo karaoni egento kiaye tagwena retiko concert yonde no korora moya orabu temere nyabarati tamanyundo turkumuri no kumuri ngayoga tamagochi because it is not your responsibility kobori ngayoga tamagochi oburi egento kere koboko nabage korandi mubero egasi yao aiwadego otemengombe tigago oya ndo koreki oya ndo okore kwende on now abagaka barimba mane chitiko somia bana. What is the difference na bono iga? Taliras moto ara Maria mange Innocent. Omondo okolire konda onyolire shilingi cha 1000. Abwate family omokungu na abana babiri. Omondo manya waketengo muina olieli bweli otera guchinyumba. Akino nyambara barenge kare bare gotera talibono bachaka tiga tore iguyo atu bagatere jwe talibono bachaka gotera makuri gutira kana gwake simi gocha intukande bwakire ngage ngodo kwanera mawa mbere kwana ko bege junction ye garota ta ko ni moto Okay. Quiero ver que hay mone bintu biko da so muswati. Okay. Okay.
Okay. Okay. Okay. Okay. Okay. Okay, asante. Kwa igure magwawa yakanire. Musacha asikwe bintu nebia ebie family ande na erorende te bintu bitiga ndara iguyo nerenga kiagate. Zoko bwakire. Wakire biyani ngotogwa nereze mambia bono. Li chaga chaga li nyene. Abazubati batate ko ira ko muji bake karata bugati chizababu. Yani ngomo tebi ngamuro minto za biro bakonyi otamo tebe tiga ko boli ngantori yamo. Wale kibia chikura cheito bora chia jakire ko cha di chikura cheito zimeanza kuingia kufurika egento kira kendo mete tiyo korome wata banga baga bali bakale na barabumba gaterira makoli megutira mate there is a difference yo mondago tere nikoli megutira aigotete aliete bintu bya yata iberetio nde abwata matumbe kiro mubuko akoyirera abana bae na babono guta gotere njara ena ko example mondo okolire konda obwate elibwayamo ay to gwetera buora atiga 500. Okay, yo ta masikani yaru. Yo ta masikani yaru. Okay, igore jise mo ibere chwe yabone se mbia. Agia soko mwakire? Ngoto kwa nere se mbia bono. Oko na ina korotisa mtero. Ruaimbi yere? Mwaka naro akera akoni no nyane bintu bia yaro setikaro kora mwari baga. Kera akoni. Ura araimuka rero ni ngomba aje gosomeri umwana umumuru umwaburende nandi tagotebi wakaniye school fees ras macha ko arasenga ngo ninde ngombe yenje gosomeri umwana umumuru mintu Ule chwe. Okay, asante sana kurujiza wachiarwai. Lazima iramu project. Nje tindate bangande chinsemo ibere. Ege ndonta de koligereria ne responsibility yabaga kabari. No nya banyu mete abakungu bane batano. The responsibility. Ebinde bitota batokwoni. This is a media house. Ene nyomba yoborari. Ndota tukwane gentoga omuntu ende kubugori chinko chiangina achikoni atebe ba innocent mbata banga keroko tuliko karaki tuliko ana ebintu byao onia ebintu byao na endo kubyoneriki okubioneri esababu wabaga kabali batari kubulwa because na ate karu musale batebantemere engomberi igagete sabu chibese chiga ninki
togo chigo wakwende nini gochikorera ngabona boniga totebe you are brother ngumbu for instance more mino aba murabane lakini atoke ngoyo monara gutumira chibeso motebi genda kora project gete genda kora nini gento gete aseki the responsibility nero no nyeni inu mubwati sei o anya kuoga gago sanki kiagara nyalepoto meru kiagara nyalepoto meru the responsibility tigeto ke ime wanto baba ise go chichabono omuntu mambi onyu omete omenyete mwamamu nino nande tomoye tipisi woni libinto na mayigo tigarati kon mtu yutali muchadara tupugate the responsibility tigatonyerigelinga abagaka bana babwate abangina bane batano mbabwate tati responsibility ngwenda barengeteko etengo innocent baira na kurwa tengo omuntu agogete lakini habuguriti amauga koirera abana bae bono opagenda tengo uchite unyuete changa goitete kwamanya gocha gwakabantu chitega nyumba nga ngobokima dinga gyora gwagirega bategerete innocent enda iskali uchigo totegerera takigo totebiga kiyo utali mchatano wagire biyarera bazubati bagira akibagire kwegerera Chweya na tayana no nyango mone nabakwe abakwe amen yokura na irubinde nindire cyashoka asante sana ayure omucyatara Nairobi ngayobere tali tangani madam una mwakwanire ino n'abasayi mura ikebe yake yiye ababaka bari abai sokolende buriya mwana tumucyatara abaterera obaseni murororo abaterera ndani no mugaka gutena resiro nyomba kana ko mukumuroka mumento resiro resiro to muchi ono neni bere nkabutambe otomaje nga erieta neriyo mugaka lirewosi ero wate chombe chiwo sana merongere mai fatana wate chombe merongere tuari sete 60s so ekera chachire agutikone drankwa negoro ya ngombe sabono lele baba chiche merongere tata bra ero moto yo wate chombe chingi ora jare kire isa adene chombe chingire sere nene tari okagutikone lebe samene na kurusioro bono mugako yonere shiro mugako nero manyane nibe oka abe no mugaka bwekisemi inkiaho kibayaone inkiaho kibakorera ekera bantu bo mukibayo mungina gusabana bayo bakumukira iguru bakumukira iguru korenganana takibaro cyo mugaka no muntu ole nendero biriye mugaka udikonya rwevisi ayiro mwane skuru omugaka nkenda tegekaji koni bare penka jikogora igamo no ngatenga ina naire liba gesyo naro chetaine namanye kanete omugaka taji konya kebenga impango wa kando ngamo manyetera cyabata mupango wa kando tigandara kumuri mada mbi abukwa boli biya abwa asoboka ya yutwa kana egento tukuboli ngaki era tokansa chindoro liro mwana umusubati umwabona aro tarande school engombe ne yagorete uchire ko ro mwana na asumbugete eras macha ko ikaransi agate ngombe linko yoni nde nchiko someli umwana umusubati umindi no umuro yo no ko wana kurukaga kuyatema umwana umino umwana wejire ko bandare school enene tabwati emeri yo gukikoka kwana ukwana ubugambyo biyana igumwa kwana yoreya mfalme Suleiman dako mareta yirone umuro yo mya kumurenga muri wana ino mumenyete bije mumanyita umonene engombe yekutinda ko nyo mwana umino nyaboke umwana nakete skuru kolete tabwati emeri ya gukikoka ikane buri dingo kana biyemono amongo tabo mwako mitoburi yemono asante in fact wate banga anyo wate ngamoro timna yani kibwa kimambi ebintu bobizete obunwa bokongete naro chekera ukonyoma brako moreta asako mobeka bono abana bana irako nyoma cheka tubwate tatu abamra muto yasa doire mbane okay cheke
Asante sana pia wana sana kuruchiza vijana vichwa hapa boli hapa ratigira zoga bwakire ngage kwa bogire biatora Diana ya gatiga enjira nira protest rinaro rirate abarigere libono batigire baje ko mwegerera no na kinta manyeti Diana era bateba paka to consult gento ngeyo ko ruzinka iga totara kwana no rero ngayobe Iraki era nyumba Okay. Okay. Boss bituko burukaniye bare na baraboni gabatate bakore binde byara kini bari nuribaga soko bwakire. Ngage. Bwakire bya no tole studio naye ngayobera. Ni. Bwakire. Oyo ningo to kwa dero ro ga. Taratara boka innocent. Innocent ga. Innocent. Obe, ine yo mota ya twara tige. Abuna gwa baga ka buto kwana kige. Agiri era bokore kani jwe topic. No. Ya karatia. Ibono innocent. Na hakirire sana andi mwangingirira na choya sana. Choya bwokire kebiriti sana. Kwa choya muswati naro kwanza kamati. Otebere bia sana. Konya maitari bobi. Oni kubato misko mino usimamro mino tari kwenyara na boko mokonya. Lakini ngento kiria ai insist kiria tebire mono. Choya mbiyombo linga ki muchana no ligaiga. Kitokoro chitora solve nchengo konye tinkwanga. Mwana mino mwana onyedo muchando. Inkintanjiro mokonya. Muchando ko basuko ugotangi infol. Consultation ni naro ya saliri chi family. Talk about too much. Kwanera baga kabali bakale. The decision was final. Gendo ke asita yo kwale panda wapirie kwerende yu. A decision yabo yarenge final. Igocho yabona bono yaje toro chaka ali kwenda n'engombe akateba agayibirwa. Kumbe muswati mwabone tibesa kamatei rinde byonsi tinta itimichando mwa. Manyeke roche ko you know ekeroche ko first yo ngainire Diana. Omanye igo nga nyumba nonye kware ko kore nkwane you know roche aigato gwanchero. Lakini ngese nere biyomo consult. No consult rero ne lietari go tumwe lakini consult na kwanera ngo komenye miaka. Abaga kabe miaka eri pakote ba about miaka yundoranyi ko mane. Miaka innocent dinto nyike nande kitotari totaikere miaka yune kama nenjere okanyora iko consult na konyomo mokungoyo bibi problem na rejo lero iga innocent mondar digane mondara mwigo to bego gore so ko gakire na gakire igo to gore Matasi ya ubi ya badawale yere kajia ndo wana. Okay. I was nayo meta naba mansa ngo rore munga kiba bare binta.
Wana wale wana majika makongo na ndo kwa tele. Wana lakini kijana yanaweza wale kwa lakini siku hizi baba mama ndio kusema consulting too much. Atulikichiweza toje batasi ya kutolia matumbo yembuli ya kwanza. Asante sana bia sana. Thank you so much. Boniga Innocent. Tatebe nje naye twakirwe simu. Monda ake simu kabisa buli. Atebe Innocent. Na arolire mukao na abana pa station ne chibaki. Togo tene na ora bese kuku. Ngajiago chia na abana ba. Bone ikena kiga kogera na pili funga abaga kabari komenye myake nenge bari gushtuka ge kogera oyinoro omogenda babere mbara babwata abana batatu bane osakora gutika karata arase baguchi no chokoreki no chorete rero monda guchikotamana kamwana kamokwenyorore children Scott ngai tokoroge konde ne custodian sijui ochichana ne erusa onkwani na kane school fees okosarora coding konye igo yano ena bagaka baguchia gento keyo bako konye bakakwa minyoka nili gochikotin yago to kampaka to bano bwate nkwali gustukana bakwara comment yake tatene bagatebire ko mugago bwate bugugo yo matari ko begubozia zenge nywe nyongwe okay okoye woro botinga mongino osirire ostuke onyoro gwakire nyongere no matenga matukonare nge ebuza yare korosu ya mawe kunyitige chichia sikwisi gas tutatu ine yabe aya bakorosu mambire bako Keriki ariko ganyero rugwani man arabu manya kwitero ko mukungo yomo okolire kwenda osirire kwara ko be kuchimagera tayari rebe tebra ya jangi okoya ruguro kole kuchimagera rero datiga egazi yare datiga kwa achwe nkani no is honest achwe of course he's honest ama tukalia kale talia honest ya sama tukabona chwe no embono it is honest okay tokabone sasa matatora ba manza squeeze yako ni mkano waka naro ko nichi basiana no kumwaka na cash tata ndi mubekera mpesa gose dini panga account egitita kia kengani osibege tamba keria sema waka naro ketengo imi mukenyo mugima agoja gosoka karochi yagire gosikara ibe na ndo ira no muchio tigara ga David Dayada abini chweda Dayana aso monto menjere na ba mansae bado mbatigariti ingredient iri bugaka buri bwakare matumungina na igwo mugaka no ari mwina bwakora umuyega mungino litago chagari buna babanka bago chat siare birasi go chinsari wadira chindo amabaka bari chindo amabaka bari bozi binga baisia igakora umugaka onde gakogenda amotebige ndundangiriri umugaka Tengananira ngoja kwa motel ine ngombe mugaka oneti kwanza of course ili nande na akera ko ni umansai na onia ugure morie kogenda kechikuri place yeli oye bese yende ya igure ntigari ocho ikaransa sa ikaransa munginoria akoganya umugaka olitari ngana erekera ate ungachwa ngakora umungino kana motebi nganchwa muno yobuye no musigari ko mugwata awu ikaranza ara oncha keri babu ate take his time omakuru oro motebi mungu no hotebi rosoke guchiari na bugate ngana akogote dana koro mugaka achire kwa mugori omugaka mbore naro lire nkonyuruore ndobwati ekeneke asebese linjatiga taringanga njatiga mwanza makuru oro osibole bento kalikiaye omwaka wose ne chirubuchi aye omade bono ikomi ogenda nande chikomya matabyo tumye isana ongachere isana agocha gutumia kare chichieli ana ndo menyete myake mengi dara gibugibugu talibono iga yana mogo somera abantu ga ogotebugungo nya tuligocha magoroga na shilingi 2000 tocha bono njiraga nasogete mapema njira gweta ngoja kuria basani mkavese 2000 nzoere nyumba mumaro ndaimenye myake ria bagaka bari bamenyete
0788666663 endere na baite studio sema bia bano bali mwari gwaka naratigire chwa yo submit ria SSM yuda enchuga igotwa kiresimi otatebiga kioro cha matere kerando chia itrichi taika isano maiga ichinsa isata sema bia bono tigandara bwateye tumai kwariga ni kwa ndo mutimo kochwea fashion gwateba yabeire ngongo gaigada yana gategera tagumitinga no yunga yaru rero soko bwakire. Halo. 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 Ngodo kwa nere sema bia bono. Wakire oibiga muraria. Wakire bia tegerere sibi to tegerere TV. Omine. Oh. Oyo gukwana naye nungu hapo korukuna Paulo. Mwaka Paulo ngayo berete. Yoberete kurwa seseme korukuya ikonge. Ono njena le gukwana iga. Ono amangana yumu chata ruinuya. Ono lende ekero bali bakalete baleko njondo se nekinge kyalengeli icholiye kusibale kolisi. Ono lere kangomba kakamo nakumu naligeretse nakumu mwana aligeretse nakumu saja kwaligereria umana konya. Ono lende umuntu se yemira ko mweleza na aigo welikene ngeyo wewe dikosigara. Ono lende bolikangoni ase papa asiyeye. Ono kina kikia lende abami nabatari boitabera namangana ya anyale kane kiagere karokwa oninga yukoiga. Okay. Ikiyomu iki abana bawe tabukamerwa. Ono lende amangana yuna ara lende kote utatikaliga na kibo byaba yine consultation ni nafizwe na tabutikwa. Consultation nere wende gotigwa. Kelina ki omugaka lende nere nawe na to gutwara kenda kubeku mubuko. Yekara ya ikire nanko nyale tikao ni erikiagera nabwata mangana manene arengere tiguro yengombi. Asante. Tawa sakoba munanigao ni lenda genda terere kanche tuga umuina kole umuina nabwata idiyo gotebana uikonte videsere kasi murotere ya ikire. Ibwate jingunjara. Ibwate jingunjara mugaka wako genda bakunyaro wabulende nurotere to gukwa. Lini yarora linene asante sana. Chwe ko igule lini yarora lyo lidikaleze lichiko. Soko bwakire. Wakiro moskeno sentu yamora. Tuabogire byari go tugwadere. Okwa na Rogers. Rogers ngayore. Kasarani. Age kwa bogire. Na bogire bya kabisa. Oh no bebo. Bebo Rogers. Okay. Umchata muwata no muyasana. Lakini sama tukaya to wacha na kerobwate ngombe umuti. Ngombe to kunyara kutonya otarate vimo. Etakiro matebi. Etakiro matebi na yo mukuigwana. Kwa ule chibroti komichi yawo watakira konia ya maso mo chando yo mo kwarorire etakiro ira naso mongino matebi. Kama tena ngombe koninde sababu ngone ne gote proti ngone sababu ne kogera ne konya. Elinde toro sento konya ne. Basta bange ba konya ra kuigwana so muche karo konya ngombe omongata manyi. Okay. Ina ramba onya. Asante sana. Chwe. Konso gento kerekene sana. Ikidaya na goteba. No mugiriria in their numbers batebirenga no erumugakara kinaro kana guru ikongo tebanga na bebwenere telinde kera gwakwana lakini talingo guchiko consult too much. Mugaka nara kunga toteba kangomba kakamo. Mungu nako nywa mabere. Na kuoko imuki. Uchikon. Nalera bakaraka mako. Nana bakaraka mako. Ngombe yeye mo. Na vera onigu kulingana na reasons. Totebe no muntu mukwire nyagita. Togotika ngombe ngati nakamo okole kwende. Manyana no moibuli na bakabegesera abwarware ngombe kere gabu esenye njumu angire kuigwa esenye njumu angire kobugoria ngombe ri nyoni genda karamo konya ngombe ntugure ugimanto kokora problem twateba innocent naende na Diana no na wakiri
nto baisa ko kore comparison ili abagaka ne generation ya bono magoro boiwe Montano ni chingo chisuguri tori gwaka sabu karo nao ni chisuguri echi ko ira na ninki yecha korugera kikego cha korugero irresponsibility na ero ya gelire nga kero kende ntuli gukwanera egere buna kwabekire ntuli gukwanera umuntu okonia chigokora chitengo nemiyiga yensa etwakwana umuntu okobugori egento kiaye ororire umuchando nure even your family member numurwe irare umugaka okiri n'umunginoye abana baja kumoselinga bono tutageti ebire bibintu tete gukwanera egento narorire abantu abange batanga abantu bakoni egento bakorekana bali irresponsible umaete time na aye paete time mugocha gwake rweriogi mbaga kumaete buno mugaka nara segete oneti obolumu akagora chire dinye tutigera gweze chire ditoka ndogo tiboko toko ira ndogo achombo ligere liko chaka toleze chire dinye muna chiago letu na godi gwa igade soko TV murubili de soko bwa kiro bwa chombo ligete tara ndogo tibukasire nichwe chire dinye chikagolire kule muboka Eye Nensoko TV uboroso bumugusi ebagoteba ngo yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale ko ba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri lesson seseni Eye Nensoko TV uboroso bumugusi sano chetire maiga ichinsa isata semba mbia bana mwancho muligereli chwe yale rogara SMS for a purpose chwe wada bajire DJ njia goletu chire dinya yani aki also umaete emechi yakoni changani gwata malieta kete yakoba identified na malieta kete
Mungubokia mwapurususu lipera kerangwati kerokwanete kerangwati mbamanyete nkai ona arajire ne chire dichiri obeka yama ali geta abantu bakupugulia ali geta abantu bakupugulia mate kere turuchirika na compact ya elire ngotekire no tali epiro ogotera kwelire ngotekire some few seconds ogotera konde kumanya gocha delay yali na rata tete bono yore next kango batire delay yali na rata tete oyore next oyore jimoli jero diri rata tete chichake bwango na ndo je tuli gosiba kenyogo bwango aro ngo kunya gosiba ngora na bukuru bamura baho kuruse meeting ye bona ta so abado ba ore je ba bwate mbwe bona mabiro ta so mete biyego ngakeli tu abwate lino te lili bwencho na 500 li entambe bona agosoki 500 entambe orangeli omoigwoe omotebi akwendo igore mwane katonga geterige na gete kurunze orete bese wikende oreta manu ondetera manu tuna ya 20 taya pajetiga kyakoro bora nakiwete naki ngaro gera makaka bangali koberu nakiwete naki evinda ito kwana ma vi differentiate na omoga ko goteba ngo tamangombe ya asoka koru nyomba mwae ne bagwacha tamangombe ninjenyi kere chiro matri yakwana ninjenyi kere chiro is one language yogotebi mongino ne chire go to pasa ko gan details nyingi ekarata liko boliwa oyino mugaka bwachogete Nsoko TV abona bwo emechandere bogwendo umuiboli akaoni ebintu bya bana baye atarabatebi atarababuli okay bugwendo na akaoni tibono atarababuli lakini batebi dana nakita na ota ki a responsibility nera kagolie kyaboni gatotobwati chistori ne chinyingo kwiwo omwana ari Katari omwana ari Saudi Arabia omwana ari Canada agotoma chibesa guchika mama angolera ngombe tata ngagachire nini pura guchia baada ya miaka 5 omwana ulio chicha omanya konyoranga kende ngeyo na igwete story gata sigete ndati konyo kwana mumuro mwabo agotoma chibesa ngagachire Jiaso ngina o amakogoti wone gasi bawo para bakaenda bakalikitana chambiri gali umuntu kwagache gorofa nere kwa kuchibichori otomeru kumbo umuntu no mochi akale kwagacha suneka ekero uri achicha kuboli bintu byane kaibiri nande ngina nero mutangani kategori makogoti ngai ko irete bintu kosene nyomba ngaje tesuneka nyete ina kamanya kumuboli bono oko no itomo muromi no go itera Wakwara te similarities ya chichi jirusi wateba gate gurwa tubwara tuli gatebara kiri kwa totebiri namba ya studio mwancho muligere 0788666663 inere namba gotwa kiresimi ochagaiga ototebie ngakibono consultation forever na konye involve kuna kwa consultation bado tingoro wa innocent ku involve ngio minute yani ne wakole yento nere consultation innocent chwa ochire muswati mwabo wali ya mura ndora arengerelie ngani atini ko chikolenga innocent bono aiga tobwate chwa muswati mwabo wali gusomo iboli nonde nyombe innocent era abako mwacha ntebinga engombe ryo maitika toyibwate ne bangwanja no ustinigwanje igentekelinga ki nantebye ngebe nanja ustinganjeti ngombe rinkoni yande ndwaniri umoiboli kayama mochara abe gusinga kira abako ngontebinga ngoni yale ngombe nebi ko muchikwanga mu director nendi anyori clip ketengere kyarenge fairo muswati yo mari gukwana mugaka kaimuka agatumira umuibuli chibesi chigo simeka chibando
ni chiwes chuguyo mungino yo gaikara sta kulia ngoko nubu kima akamaga tebyo mugaka unatuma pesa nyumbani na unaona hata tunashinda njaa na ndio ngoko ngete kuliego abuno consultation chweta ke consultation ni bueno tuirane wakiusirio mugaka sana tuirane contemporary society tomanya taboniga consultation turachi wanjera gujumutwa naye moyoka kero bono buna Diana nalikire nabwate binto bitoki bike igawo bono nakibi ndatebi abagake generation yeto koirania manyinganse kwaroro kwate Diana nkonya ngeli kumyambiri ya ina consultation wose nsabere eroni nkoreki nibolere Mulgeria sharp boys tali sharp boys you na consultation toraji kuagiri egaro ndo sabe eroni onde terencho mugako onde teren korere bintu bia kinda gani komento mukungu onde ero nawe wakana njena go bolo inko mwaka kwa mwaka na kole tire na koire rieta na koire okoro kubaka misisi chwe ebate obwana to akasante na koire bakobole maso kwaga raba ezi milele 0788 karairo le namba yo Mulgeria yake namba ezi mwacho Mulgeria gere 0788666663 namba nere yo wake simu ya tabire iga yenda moyiri ron ero ni nje gwakana aseki onere yetari akabere umuikoko bwatire mischo ya bono okay onere na kale mukaria ngakane yani anzo bwati kale mutiga madarao okay obole mo landa obole mo chwe obole mo ngagache imboli chwe ne nyombe nje gochiko yagacha relie ya sobo mo kwagora osobo mo bukwanyire irabanga nyomba te yana nje gochiko yagacha ne ron ngaida kwa irire agera bwa Karora responsible Karora responsible wife na nyombe iko kwa ratiko nyara na mukwacha kwa ratiko nyara na kwa kwa tisimiti kali nyomba kwa gacha eto ni baraka tisimiti kwa tisimiti kwa kana mabati agwaba ndwachagire nyumba ya gachu no ara nene sana awino sandina choya Bibilia bateo Bibilia ya bateo soma Bibilia say no soma Bibilia choya ngaki Bibilia bateo some Bibilia segotera ingurande nye correct okorek no okorek Bibilia to okorek diringa na yo manene Bibilia ya bateo na okorek Bibilia okoru say no ochiche tochake nkaya ito yes tochake enkaya ito ekerego ikeranga na abayuri bao otayete gokonya that is the second consultation and ucha sende ombori umusharo yone ngakioro chengokora ngota bikara eroni kwa gachere to bwana yera omachi kwa gachere omanya guchigo sabe ende tokaraki to sabe eroni yende onge chibesa ngende sino ndiye contract ta ebabekere no na kama bati nki mokari kwa kerambe ya mono na ki asembekire ndebuya kuisha tari kuisha ina consultation totagete kuigwa igobona igocho ya minutinga basacha ambao sio consult kwa sawa swati kiari bako basiri lakini saudia basacha babwate wisdom nyingo ngino bonke leta kwa tupika ya wisdom pa consult ya swati tali ya wisdom irolera bekera ini mwamwa we can consult bekera ini mwamwa siro wisdom na tabiri na alitebiri go innocent yani babwate bongani bonge na bomona kurate kana baide kurate kurate bara mwali bagalisi nini Diana kwa negoro ya Sharp Boys inki kwa minute by the way Sharp Boys mbali bama itebina bakoria bese kurwa sawa subati usibina bako noina service kurwa sawa ntubana lakini na ile family yago bako gokwa innocent libe gani nje kwa acha kuwe biasa ile Sharp Boy innocent ngata Elieto musubati ngikyo ku define because ndobwate Elieto musubati no mukungu
Musubati mwise komino. Na bara mwise komino. Na bondaro ke mwise komino. Musubati nini mbuyole kwara lile bintu bine. Bona tigana utaichwe. Ukwana nalingi sharp boys. Watebiri gai chwea. Nyanda uko yeye loan. Eloni yoko lile bintu byao. Taliye bintu byane tayana kakini direct taliwa ikiga kwa sekwa. Taliye bintu byane waga chomuchie. Nyombe turikora rombo kwa kaninde ne. Twaga chomuchie. Wana tiko bwana. Twaga chomuchie. Karabana bamino bataite okolira form 4 kwenda gusene university e college ninjo bwana ratako tebi ngende njengo murigalia college njengo kora kerege namanyaguchicha sore nago teibono epeisiri kweli nyangenta keigo tokonye omwana nino mbobe ta responsible talibasa nachikunywera binyu kwende gutindira I'm responsible for consultation na reyo nini etakeiro mugako bona abana umuntu gwaka matoboli musike ne pipiria bateba man is the head of the family is the head of the family na abane chimondi ya polisi obande musike ne abane chimondi ya polisi Namo para igas mwenda mwagora barimu pira ko uniform abagakoniwa chwea tari gukoniwa abandi bakoniwa bona waso gukoniwa kara rusio ine batimbe wono ekero kunyoranga oyo komirire loni achikwaga cha usaba de mtu byae ero ni nayo kuyakana okay nando chikwaka kwaga che nyumba ono mbijo ira kalemo tena kora ira kalemo bwagache nande mwaka dere ndia se nyumba yo bona ine nywa muntu gani nyuma tware kukwani nyuma bose no boje iba ko kora ndere wale kwagacha seito naende tochichamo ande ubandorete chibese nando chibesinde toende ngoroboremo ndikelie taliani umuntu ndamenta anu mwana umu director tere chinza chierire asante di wabu torajize jirege kyoko tobutorera chinza kandi we ndo chabalige ligura gwaka bale twakwanire sana mwisho wa siku ya mateneroro tekeko bageko boro igentege tangani kera mogocha amu buna banchani umanye igentogere ku packing orders tobwa to muntu uri iguru uri summit na ndo nero kuligerera igunga ki decisions chikorosigo nona bagaka bali ba very successful umungino yako mokonya no nyatinchie yakogera umungina na bakoimoka agende arente chibese lakini ekero no muntu kubagachire nyumba no mugako kwae gwakana abantu bamanya no mugakurwe bese taliaro gushaka gwakana chibundi ngakarwa bya kobore madam boro ogosomi gosenya gachi primary school ngabona nganawo gwakana chibundi nganawo nganayo goteba bachi gukugitera urubago a problem abagaka mbayiboire in a way obongo bwabo kubatebi babwenete go dominate matu mwari mugete na chiete kuja mabati ko aka amanya gocha kera makeri atebete kebyo nkiyo ori ochiro mukungo chire obekire kerama ori okora tenena nyatare ngo moko mwari gwakanzi tomurangeri baba matamu tali tundu bali twari kwagacha ne nyomba to kwagacha tam yani uchiro ligirie kerama kenge tundu bali no sendika tonye ngutwana ara chingaki ngabona ntwa kwanira enyomo yabono Genzi kan kibara ba para mangana Genzi yabono tiyo Genzi bagire yabono tiyo Genzi yabono tiyo dayano nyuwa mete omenyete mngama mumi kwa muibera bakachinsaga atu story dayano mwana kama bono igabangi nabutugo kwara bakorozi decisions nabagaka of course ekene kiamangane James Bond igekumurikire message kwa matebi mami internet imezimwa unatuma pesa na mtu uja go discuss ngoto gwasera muri naochire ego tebi pana pasiga pana pas oete supermarket taliyogati onde tereyemo nsibe na takora atarasiba ebiro mto kwa Genzi
Ebine ntochito bailibaga nande problem nande mistake ya jagete systematic tukulinde tocheto kwa no mucho murigire igento kendengere nande kero kitwasirira maete tatango tebali nga ya amasomo bwate na yense amini yesku lakini amasomo yense tokumbwa ubo maine paka bono igana na beti kalita kwa yonga na bo murebi mwikaranse igento ngera aragotebye aikwa buguretie chinguru chia utate wakore gento agukana ndeke beboyo na Gen Z togoteba because Diana bakotiri they are very bright na bana abangaine bale but imbago decide destiny y'abantu ngakibakomenya abura ko kumane Diana tugira egenda kamutate egenda materami bono bumaine pi na rolire chi family whereby umungi nabwate payslip mugakata bwati umungi nago consult umugako ngitokora abanda within 10 years step barake I'm not saying yaliyo chisiringeli 100 asire kuruka chibikibere chingima jetali kwerende yungoteba but asabanda babiri bale egentekamo umungi nabate payslip mugakata cheti konyora mirimo ibuna yabiri mirimo tacheti konyora payslip mungina agosaberon bagora chombe ibere umete 5 years coming ine chombe irangecho nchiri around 7 chombe senjo chialire ande no murigereri naraga gutuligisana ntucheti kugambanere goteba mbia mono sana gekogerekera tuguna gosemani gali tukulie ijuma buna rero nigo twakwane wiki gocha chwe ntaite tuche tuligie egesero tosoke isiko twikaransi no nyamparking yali tolete umjadalo uyo nyanga wachi cyane era totebinga kiaru cye cinchira kire Diana ko kwaili tukure ndi mokorangeli Gen Z na gocha bagama korumo mate yo ndongere bakwana nga bagutolengani te homo sapiens nga tu mirenya tropas te sincha tropas ngi education yetu bwate akelo chikobara bana tiga tukorera abo nyugete bachakire ko nana ubari maigari by the way nyugete bagonte ngo mugaka moko gendera iga gutambuka turi gochabu tutige chikamera tuchikuba bulinga ngieke mugukwana kabisa Diana tiga tukuru murubuto tetukwere cyo yambye mono ndoche nonye gwato sigikirigo twanchiranire rendera kirinche natebire bado consultation no ndisante no ndigereria natebire ngo consultation nyanjeria se family cyo yatari ngena ari guchinche birengeraryo natebire consultation bado niganiri aki narirende koro kingamuramo kirende namwanchi umurigereria yemana so wake simi abego kombwate sia konya na rutirunse chwe yako kwa nchege ndakamanda akwane inde itwagamba pike ndokere positive pike ndorate banga mondo tao ni bintu byaye koseki twavoidi chisegi ngabo no moro bugoleti ochikata benza kwanja akwana ngoni molie yani ya ikeire baka mukari kwachinzaka mukyo mongino ndo butuko mambi mwaira koni kurende changanya ntocho tolete umuchandara cyo baragire bicara mwancho murigereri tiga toigwana tobeke nago consult tumira na litukulia Jumatata somurubiri nsoko bwakire tuchake wiki asobwa manya sakolende nchenguru ku Innocent Onyango bye bye nchenguru kwa Diana ndebo machito murigeria tobia mono nane tumene no mtago tebiri tukolia Jumatatu naro tugende gusanga somurubiri twe soko bwakire